بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. Kwezi watukufu montsi pia, ha zijarada zontsi pia, ngulbeya hata watiti. Tsikusudia leo niregee ha mara ngina, nije nihadisi mpavi na wananya walibeya na watiti, mana tsisijorongodza mafundi yangu wala mazefu yangu. Be tsivendze hasibabu yokamba mi mraiya Mkomori, nije nitekeleze baadhwi za makalima, hazo zikao mana de niziwonao harumwa ezi réseaux wanasukuwani vani, amba zinto zirenge nguvu zisendra. Be wakati do uwowo, tsivendze rije ribushiriana feti njema ya maha 45 ya ulawa harumwa utwana na urumwa, wo fahari, quel que soit sikini watru, bwasi kavasi mtru arirumao. Tsivendze hasibabu ye feti ini, nije nibushiriayo hairi wantru wontsi pia, ramudu ramweu, Mwezi Mungu arihentsi hayi namo, ata ika amba imaha yaribaki ombele vavo, ike maha ya samaha, ike maha amba arikubalia tauba, ike maha ya hutsongesa rienshi ha wema, bali ike maha ya hukamba wantru warambulane amba basi, wantru warendana mbovu, wantru warenda nayi, wantru wambiana makalima madziro, ya maha yaribakia ike maha ya uenshi ha ukwelu na uswafa na sharia na mahakama, yaani mahakama sho de sharia kamwe, na uvwa moja wadunga ndzia, iuwo de usalama na amani itsashiwo ra wontsi pia. Tsika tsivendze nandrise vavo. Djavo kana leo tsisina makalima mengi ya huyarongoa, be sha ntasababisha tanaja nangia leo nlaguao. Yaani wami tsika tsirenge mianda amba tsisilagua. Mana vo wakati namolagua peut-être ça dérange. Peut-être wantru kawasitsahanona nalagua. Na ilo amba mwana Mkomori, mwana raia Mkomori. Na ivo ikao amba wantru walo na idaula leo wojihabili na urongoa amba wama démocrate. Na urongoa amba kavasi dictature. Djavo kana risi santé. Be hukamba riziwe ribalo zihanywa zini risilague. Zo ntrambo, thumma ntrambo, thumma ntrambo. Ritsofungwa, ritambishiwe, rihaziriwe, rimenasewe, be iyo tsi de itso riziwa amba risilague. Be wami bidhati, wami mwana ikao amba tsidzwala jeheli wentru pe wadzwala, be nisitumana amba malezi navolwayo wami tsi mtru wa hupwa mtru sheo. Wala wami tsi mtru wa hurongoa makalima yondo tia moro. Wala mi tsi mtru wa husaribia munkar. Wala mi tsi mtru wa hufanya ndrongo za shu uvorofu. Iyo de mana naregea vani leo. Hata sababu ya zintrambo na zimanipulation zarenga nguvu harumwa réseaux sociaux ni vani. Iyo de yantasababisha leo, mana tsishinda nastahamili. Wami hukamba nibaki nruezi. Aha, rambilwa fete na Uislamu. Balidza haye miheno na ijirima na iamfia na zinguvu zontsi pia, kakushinda. Balidza haye hanyo, kakushinda. Balidza haye roho. Wakati mtsoka amba muono amba riziwa ha katiba, ha kirtasi, au bali ta urumio wantru madhwama amba msiparo lagua tsena, basi karitso lagua, ritso stahi. Vavo de ziroho de zitsofanywa hazi. Na iyo de ndziro. Mtru hukodza na ntrongo hairoha amba kasipara airongoa. Iyo de ndziro. Mana siku atsopara airongoa vavo lilo dzaha de lishukao. Nisenda harumwa zikalima. Wananyangu, nisandrisa ha makalima, nifanya mwana historique mtiti. Ikamba da ahijiria lisiwa la Ndzuani. Na wasi rilo vani mazahidi rizonao. Vavo haukamba nitsitsa naletsa, nisumjidzani, amba wami, afana na wami, libeya lini, rienshi sirikali nyengi vani, rienshi ntrongo nyengi vani, za hijiria masiwa Komori yani, hususwan shisiwa sha Ndzuani. Vavo nisidukua tu de vahanu mba ntsupara njihara kahunu wakati wa fundi watru marehemu, Allahu yarham, fundi Abdallah Ibrahim, rahmatullah alaihi. Waye kaparo ona ndzozi amba aja atrende shisiwa sha Ndzuani. Wala kaparo kana ka andrafanya kampangi na mitingi amba atsa atrende shisiwa sha Ndzuani. Be inde taipara vahanu, wakati wa Allahu yarhamu Taki, ili amba iwaye yahe wo mwanadamu, mtru kakomona na roho ndzidu. Be wantru ikao amba ndo wamshangiria, ndo watsongesa watria lisiwa lini harumwa masiwa yao yatria zitaabu zile. Mana ntrini? Rende taripara pvahanu amba risimaizi, amba Indzuwani sendre idhulumia, sendre idhulumia, sendre, na yo ina madhwamana harumwa ezi sirikali. Mana kapvaporoka sirikali amba kapvasi madhwamana wa Ndzuwani walio na poste clé. Be nda taipara pvahanu amba ya madai, yadja amba he wanyawe. Ramotsa rilivwa Ngazidja. Ramotsa pa mwana papier wantru wangihe Ngazidja, narihire Ngazidja. Ramotsa ntrongo yontsi ritsarifanye, alo Moroni, alo Moroni. Wakati ndo wowe jerenge na suku ntraru ne mfumo. Pvo waswili. Zintrongo zizo, zidja tazipara pvahanu amba si, yaani zisitaabisha wanadamu. Wami tsishuhudia, tsende building tsingia bureau za para nne ntsanu, wantru harumwa zimashini za Hitler, za shahale zile za dactylo zile, katata, katata, katata de zile. Pendant que déjà zi ordinateur na pia zingia mabureau harumwa i capitale yatru. Wala yo tsuka amba kaya lazimu ani. Be yaani masiwa ikao amba Mwezi Mungu yaumbuka mhaye qualité ini, lazimu yenshi harumwa équité. Madai yandrisa hasi qualité zo. Ntrongo yontsi itsaifanyishiwa wakati uwo. Il faut alo, alo Moroni, alo, alo Moroni. Upara mana o directeur alo hule, quel que soit Mwali, Mngazidja, Mndzuwani, harumwa ishirisha haya shizinga, oui, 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 je verrai, je verrai. Pvale basi, lazimu rikentsi rilinde hunu ta siku wapvendza. Introngo zizo nde zatsongesa. Pvapvo ya maministri yahena wao takia wapvele hana mwende Ndzuwani. Mndru mwadjuwe zintrongo zo. Mana ya madai yakana nguvu. Basi wakati wadja, wambilwa zintrongo zo na mi nilo hadhwiri, pvo hata wala matsozi. Be wakati wandra waregea hule wandra mwambia raisi amba zintrongo za barabara, kapvasi taabu itsoko yontsi. Kawamwambia marehemu Taki zikweli. Ayi, wantru wabaki wandru wapara amba zile ushi, nde zintrongo zile zaja. Wao Taki yaka obligé apvele majeshi. Majeshi wakati yaja, Wandzuwani waka unis, waka halini, yangia, be pvo yangia. Yangia, pvo yangia, wala kapvasi majeshi amba waulawa, au wafanyilwa stihizai, ndo wakati wangia. Mana Ndzuwani pia, kutambia na zintrongo zile. Ihimi ibalilia, wantru wahafadhiwa, kapvasi kapvaka torture, wantru wakobubulwa, au be warengwa wahabiswa pvahanu, na zi négociations zahenda ta, wala dzao sains et saufs waregea dzao. Djapvo kana introngo kayaka mbo, kayaka ndjema. Mana wale wa Komori, wale majeshi wa Komori, wale wantru wa lazimu wanu warihafadhi. Ifanya djamba masivili ndo wandru warengao, wawahentsi pvahanu. Wakati uwo kavwaka jeshi loyal. Wakati uwo. Be ika nde zile za kurongora embargo, tsi zangu tini, mashaka, mashaka, mashaka tu, nde rakozi enshi harumwa isiwa shinu. Alimradi, na majeshi yayo yaregea harumwa ezisiwa zayo, baanda wafanya suku na suku harumwa shiva. Umbeli vavo rija ringia, ije itsongesa inkondro ya hima baina muji na muji, karisujo regea mana ntrongo za hijiri vo nyengi, manipulation za hijiri vo nyengi, be vani sina hanisi tu, wantru ikao amba ndo warengao ze réseaux sociaux zinu manipule wantru. Na hurongoa ntrongo kaza lazima. Wala kawasi clair harumwa majabu yao. Be wantru wa déterminé hana roho mbovu, wa déterminé hana rage, wa déterminé na règlement de compte, wa déterminé, yo tsi solution. Yo tsi solution. Yo nde mana ya ntsongesa leo, nregee tsena vanu wananyangu. Nje nimwambie namba, wakati ralawa vavo, rigigirishana vani ta haya, wantru waje wandzanisiwe. Wakati wo rikana mwana Mtsamdu vani, ola alo vavo, alo hai, na Mwezi Mungu atso muhentsi hai namo. Omaizi Ahmad Mohamed, rumdjua dzina la Kokinyo, amba uwo ntrongo zizo na wasira kwa munga mhono, kaelewa, mana ntrini lo ye Mtsamdu ire mwa nkondro, mana ntrini wantru wa manhanao, mana ntrini ufulana tsa ulawe, majabu karapara ta leo. Karapara ta leo be zende ta umoso, yani wonsenda mbio mbio mana histoire yo nundra, be wantru waelewe vandra la tarapara vani. Vaja Abedi. Msikira amba Abedi wakati arenga shitwa sha Ndzuani akavotewa. Ashirenge jeje. Rontsi pia ravani risona halo ashirenga. Na wantru wani pia waparangihana wayamba watsaha vinge shisiwa. Abedi aja vani hendre swambie vani ta siki, ikarabuzi indépendance de tsa, ijamba atsaha confédération, yahenda ta atsaha amba umaizi. Ata finalement de ile ya mramene. Mwezi ako. Oh, swamahani be, labda de vani yeshi wa mukana tambu za réseau. Vavo nsumwambia namba kula ya hidukuha ntso regeza ta wakati ntso malidzao ya marongozi yangu. Vavo wananya ikao mana nde mwakonsuive, mtsonswamihi mana tsuvendza yangu. Be ndo vahanu nilio. Vavo nisi continuer vahanu kamwe napara. Hazizo kwezi, nitsaha nimwambieni amba wakati Abedi aka, rivive tsena udziro. Be wakana zahe conviction hala kona atsavinge shisiwa. Akataka ondro signer ze accords za Fomboni mana vavo madzasero ataka vaka ndzia zangina par rapport na zahe conviction politique akanazo. Vani hako tsavinge shisiwa, kayamkinishiha mana kavolwa nafasi harimwa ejumuiya ya madaula. Mka vani wantru Muono, wantru wendre Addis Abeba, wantru wendre Tananarive, wantru wendre Chidzangu havi, wantru wendre kula, wantru wendre waseshuwe. Mana wantru wakane shisiwa hunu wa Limbi. Be mtru akade na harimwa yezi wakati uwo. Wo nde Azali. Après Taki, nde Tadjidine. Tadjidine alajeje harimwa yezi, haremwa kudeta, mtru amrema kudeta, deni, nde Azali. Esha tsonga ntrini, manipulation, mtru arumilwa deni Mndzuwani. Mndzuwani ndarumilwa harimwa ye kudeta. Vwapvulwa wantru, wamtsanga zidja, wamvanu kula, kula na heya vanu wananyangu na mnamini, wamtsirongoa ntrongo tu. Wamtsi vanu narongoa ari, wamtsirongoa mane tsikia. Vavo wamtsanga zidja. Nisienshi zitrongo zo, nisienshi harimwa mra wa Basha. Ne mana nizirongoa vanu wantru lo pia watso témoigner. Wamtsa harimwa mra wa Basha. Tsaona mntru aja ningilia na mamba lawa mana wa Mndzuwani. Be ndo Wandzuwani kwamba ne wasienshi harimwa zi banlieue waja warumishihao. Mana entre parenthèses, Mndzuwani alo Ngazidja we kalala montsi we kamia, wala karava, wo Mndzuwani adjirumao. Na ezi mpesa zo ezipara, we zirumia harimwa e capitale yatru ya Ngazidja. Oho Mndzuwani wa adjiri, we liva mwenje, we pasha taxi, we liva shahula, we liva pia. Vahanu alalao, vahanu anyao, vahanu pia we liva. Pesa zo zorumisha harimwa e capitale yatru. Ifanya jeje leo vwajo metso groupe yatru amba ndo wasike watowe. Wakati wevo vwaja leo mtru amba rasu wa dailia. Zizo complots kwamba ne rizienshi. Wamtsanga zidja wananyangu. Matsozi nde yakonla mana mtsa Basha, nisono wanadamu izaha mana damu ya jangulidza na por vale. Tarela larisho arike amba yezi irengwa. Basi hurenga yahe vavo, ne zitaabu hunu déjà Ndzuwani hunu za accentuer. Mana vo wakopashia vedeti wahija, waja herongoa zo za wapara, mana vo wapara wawahi waja. Waka markabu tsile neka msimezi wananyangu ya korongola mwana kukua ya marehemu Salim Mahamudu neka tsa trompea. Yo nde yakovinga wakopara watolwa waja hunu. Basi zo wako zirongoa wantru wakolia shundri. Yo nde yaja tsongese yazidisha ma ayi, vani nde halo. Na mtru alio nde Azali. Vavo Mndzuwani nda manipulewa ile wantru waja kapare na yezi. Vavo watukufu. Na vavo nsitia kamwana parenthèse. Na hika mja mwona ekupeha, ntsobuza nregee haraka haraka mana zintambu za réseau. Na neka wanyu munvisho kamsinikia, na munifanye sinyamba kamsinikia. Neka vo mtru atsanrekebeshe, na nangishe wamba vo ntrongo kaisikiri. Mana tsisa minwa muhoma hasibabu ya mkupi wa réseau, au tsishwa neka matatu rengwa kwa mavasa nvani, mana nde hazi yatru lo na hunu. Donc watukufu kwezi. Mana nregeo nyuma zitrongo zo tanje no wasuli vahanu nsahao, ili wantru waelewe vani rala tarapara leo maondoro ya wana harimwa shisiwa shini. Wakati wa Abedi akondro signer ze accords ahiri zi tendance pia zakanu wahe ya Dari Nuru vavo, la présidence yini ilo mishiho leo. Anda wambia, amba vanza para vani narendre harimwa ze accords. Avo lo ezi conditions no wantru wako pia zikushu zi Mohamed Bacar nazo pia zika vavo. Amba aendre, wamba i avis amba aendre. Wayo hwendra hule, zitrongo zile zinde zifanyisha ze accords zisinywa sous l'assistance ya zi instances internationales. Be fitina lingi ya kami hunu amba Abedi andra hudzu shisiwa sha Ndzuwani, mana andra, ani zitrongo 10 zile azivinga, wantru wakaelewa amba lazima wantru wazipare zo 10. Abedi aenda ole kashinda obtenir zitrongo zile zo 10 ba atteindre maximum, iyo nde yaja ne proposition ya présidence tournante. Yakojo alléger zitrongo zini na zibalibala zini zilawe. Vavo kwezi watukufu. Abedi raha kawasuli Ndzuwani na lifitina lingi yaka mchocho, chocho, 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 amba Abedi anda rangamidza. Na vala katakondro sinyambia wantru. Wayo huregea vani katseha. Andi so fanyilwa ezi complot na zi manipulation na zi taharaki na zitini tatsule atolwa hakafule na mbwa. Na wantru wa mtwa deni, ndo ye groupe ya Mohamed Bacar. Ça veut dire amba aheya harimwa ezi atenge shisiwa par les armes. Abedi aviri harimwa foro la Sinzani vani, Dakola vani atrawe mana kala so ultimatum amba kotolo roho yahe. Bali no wantru waka obavuni ruono zo za wapara. Wakati wazingariwa. Mawondo na mashaka ndo yaona. Amadi Bakari ajaheya. Wakati ajaheya na nyangu. Tsisina trongo tsisumwambia. Vani, wantru noelewe, Amadi Bakari wayi, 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 mwangalia zisura no mwanadamu, semblerait être une bonne personne. Be umwendo akotrulwa one entourage, tsisamina amba vwaka ma conseil wema, wakomwamba. Be entourage pika, wantru wa passion na agression, wamolagwa, wadjilimbe, wadjikaze, wamaruse, warisidze. Zo de rako zienshi. Be Amadi Bakari wayi, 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 angalia mwanadamu. Mwangalie sura za, mwangalie mana vani mwanadamu mwi, mtru himona nga, mtru mwangalia tu mtru shindo mjua. Basi ivo nje nimwambieni, amba wakati yaja, imanda ya Azali, ya ndo kadza ukifu. Na iwa yeheka ilisha haukali ya radhi mane discours ya mwiso aifanya risomo ntrongo nyengi wananyangu. Nafikiri wantru wale waka wazia Komori, Union Africaine, na ze instances zile pia zizi ya vani, za accompagner processus ile harumwa mdamu ule, fo wala walini, Komori vani. Katsojua enda vanu vangina. Mana discours ya mwiso ifanya, arongoa amba msimwambia amba sharia sinambia amba ntsojua nkontuka, shangia vanu amba tsitsojua na continuer. Na mrege mvulishe zi discours. Wala mtsuka amba nisitolo hadisi. Be nsumkia. Arongoa amba kavwasi ntrongo ya tsonzia wami nisitekeleza de ziswamaha toujours. Be na dukwe no dukwe be mpaka ntsomaliza mahadisi. Be nisitsa toujours de swamaha. Mana nsijua amba nsumtambisha nuvelo amba isikupeha na ukupeha na ukupeha. C'est pas ma propre volonté. Avo swamaha ni kwezi. Hazi izo, wakati Azali afanya discours ya mwiso yahe, zizo azirongoa. Amba kavwasi ntrongo yangihwa harumwa isharisho amba shitojua shimzie yani asipostule. Wallahi, wamtsimkia. Atsojua apostule na kasta. Be zi tendance kaza kwa mruhusu. Vavo wananyangu, nisa nimwambie namba wakati zivote zaja amba ilazimu ane zifanyishihe, wakati wo président aka Ngazidja wa shisiwa de Elbaki, na Mwali Fazuli, onalo leo, na Ndzuwani de Muhammad Bakari. Odo ntru kane zisiwa. Basi nsimwambia namba hunu i présidence ya Ndzuwani iyo ike izidi ya Union. Umwendo wayo wakwenda. Relwana, mana iyo de yaja ya fondé i FGA. Ne FGA ini kaisi harumwa structure militaire za Komori, shintru shaka FCI, FCI lazima vwake FCI Mwali, FCI Ndzuwani, FCI Ngazidja. Be kavwaka FCN, au FGM, au FGN, au FGA. Bimaana force ya Ngazidja, force ya Mwali, force kadha. Be sika twamba FCI, force, yani, na zizo sika de zipolisi. Iza lazima nizike ne sécurité ya shisiwa. Ivo e présidence ya Union ya lazima nike na i armée. Be wasi ridzwa lavani ribwanki liripara amba baanda Ahmed Abdallah akana lijeshi, rakojua makomando noirs na Ali Swalihi akana makomando mwasi, na mapinduzi, Ahmed Abdallah aja na makomando noirs, omaezi, hulawa huja vavo, rija ripara FAC, omaezi wakati wa Ahmed Aziz ika FAC, yo de rakweona, ila vavo, ija FCD, FCD ya vavo topara leo, be vwaja dzalisha na tsena AND. Be karaparokia harimwa structure nationale militaire, vwaka FGA. FGA yo ika ipange hade hunu, hasibabu ya fusion yafanyishiha baina ya gendarmerie na baadhwi za militaire zaka hunu, na ya embargo, mana wengi, nsimwambia anu wengi waka harimwa jeshi la Ahmed Bakar, wengi hunu, ils ne sont pas du tout formés. Wodu ano raka hundra konongo la embargo, na de rangia der tsikia tasalia vozi, tsikia harimwa sergent chef, zangu makarwa matatsishita zigrade ngabe, sijidi sabaso wana somo havi, umilitaire onu. Nondo wantru waka hunu wakwenda mbio za embargo, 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 dwa paratsotso wangia hule. Kapara zi formation militaire. Nazo de sikweli wananyangu. Donc, ile kayaka kentsi harimwa structure za lijeshi la Komori. Oui, zangihwa harimwa za accord, FCI, va veut dire de gendarmerie. Be wantru wale, ile fusion yafanyisha baina gendarmerie na baadhwi za militaire zaka vani, ozaisa. D'ailleurs, mwono, wakati opération démocratie yafanyisha, mana msira opération démocratie, mbaike vo wantru werengo werumia silaha hari débarquement. Wengi wa réintégrer lijeshi. Mana ntrini wa réintégrer lijeshi? Mana wa immatriculé hule. Washijilwa namba o majeshi, o magendarme, o majeshi de formation. Wengi nao waregea, waregezewa, wa réintégrer lijeshi. Wo kako existe, ka waka immatriculé, ka waregea. Na wasalie kamane wao mana voilo amba o ma immatriculé, peut-être wa anticiper wa retraité, ou je ne sais pas quoi, be udo washashi, be wengi waregea. Unaelewa? Donc leo wakana baraka, na mtafadhali msirenge introngo zinzavira mja muhezurumia silaha, mtsaha mdhulumu mtru. Bira vani risona. Vavo ivo nregeni mwambe namba ala hala. Ipara vahano amba Elbaki na Fazuli, waka wa mlimbi uraisi wa idaula akamba no, watsake wajo ore Mohamed Bacar. Watsake wajo président mithili maro Mohamed Bacar. Wake wajo ne arsenal ile na za armes zile, beka tucho kama président kadzo tumbuni zendo mbio tu. Amba isiana na mwana sirène. Be hunu, wallahi bile mtru akono de Poutine, dajo virao. I escorte na marisidza na zitrini za kavani. Ivo nje nimwambie namba wananyangu, na hika uguguru, na hika torture, na hika marisidza ya hijiri. Be, wami tsisa anticiper wantru wandarenga mapicha, wantru walo wadhulumiwa, na wantru walo wavundzangiwa, na wantru walo watolwa muji wajo katile, wantru wajatia. On répond pas le mal par le mal. Rarement, si c'est rambio riparane rangulidzana. Wasi washashi. Be vo wantru leo, d'ailleurs, kakatana image yangina wote débarquement, walo kare mwangwe, walo kafanya jau, wafanya jau. Na mi kula siku ne para zante zo mwambia amba, he, djeli Wandzuwani waka vamoja mort de débarquement ile. Les 300 personnes, walo washuka mwana amba wangia, be kapara vanu alao. Mana ntrini, mana peuple kawa soutenir, wangia, wakati wangia, mori nyavu, mori fiza tulwa nyavu. Be djeli kalo wa djeni, peut-être pe watsuko ulawa. Bisha paramba do wananyatru. Donc yini, wallahi billahi, djeli Indzuwani kayuni, amba no, karitsa débarquement. Kayatsofanyishiha, kayatsofanyishiha. Wananyangu ma Tanzania na ma Sudan wale kaje ta ndzia ya hungia ushoni devi ya hulapa ni devi ya henda ukawaiji. Be walahikiwa ha ufumbatro. Mwono ye Indi yaka. Wanadamu halwaka. Wantru amba kako hentsi amba introngo ile tsofanyishiha. Yo de hali wanadamu wakaserwa ta wakula eziroho. Donc zitrongo zo zihijiri. Be, wami jane. Yo tsitso stia ta suku. Mana mtsivendze nkondo. Wala mtsivendze ntrongo za rudezo halo. Donc lere tsukamba msurungu wantru wasija acharner na mtru. Wantru rongowe ezi kweli. Ehe, mana ntrini vwaja débarquement? Pourquoi vwaja débarquement? Parce que lazima mweledze wantru. Mshe mwerongo twamba débarquement, roswa mbio, rutolwa muji. Mana ntrini, vwahijiri ntrini, ntrongo ya cause ntrini? Basi wasa vanu ramatso. Wallahi be wakati ya ntrini, zi qualité za négociation pia zépuiséwa. Na wantru waka na wakati wa limbi, wakati do wowo na mots grossiers, na propos injurieux, rako zihisi, marengweni, maradioni, rikaribulwa na trongo la korongola Grand Débat, kati ya korongola RTA, ntrini de karako ikia. Ha? Zo pia risizienshi. Wakati vwakonda vwangia mwana aperçu wa i conseil ya wantru wa Mohamed Bacar. Rikia baadhwi za madhwamana, wavutsi makauli madziro. Zo pia rinazo. Unaelewa? Ha? Wakati Sambi ahiya vani, avotewa démocratiquement. Yo kawasi mtru atsoe hara we trongo. Démocratiquement. D'accord? Hein? Introngo ya zidisha tsena zi conflit. Yani, mwananyatru Mohamed Bacar, ika lazima ajende harimwa vote, waye na vale mkini Musa Twaibu. Wallahi, yo hold-up électoral. Yo nsimwambiani. Mana waye aende harimwa zivote zo, haurumie zinyafaka ze sirikali, na umarisidzale na tenzi. Be nsimwambia namba ntrongo zo zihijiri, ile hold-up électoral, sawa unaeni afanyisha vani. Wakati zivoti zo ziharalwa, Alimbi, wantru wakozidunga, waziharamidza, Alimbi amba no, adjihentsi, afanya ntrongo ze, adjiproclame, akentsi dzahe. Zintrongo zo pia risizienshi pvanu. Wakati ndo wowo rais mzamani, mwananyatru Ahmed Abdallah, ashemeledza wakati mwengi, atsaha wakati mwengi, amba wantru waese waelewane, wahadisi, waelewane, iharamishidziha. Na vavo, idja taipara pvanu mwelewe, amba waye rais we daula kakojua dja Ndzuwani. Wananyangu, Sambi kakojua dja Ndzuwani navo rais wa daula. Na waye rangu aheya, akandrisa hushemeledza kamwe. Amba karitsojua rakana ntsi moja, rakana daula nne, na parlement nne, na justice nne. Iyo engrenage ndziro. Apvao union, iyo ntrongo ndziro. Zo zangi hakweli harumwa tini ya zi accord. Be Sambi wakati akojo aménager, ashemeledza pia. Aviri pia zindzia za lazimwani. Wala waye kaengedza mwaha yotsamba atsadje éterniser harumwa pouvoir. Aengedza mwaha, dairu mwaha uta kakatana tini tsena, ntsorongo amba kakatana ujirima tsena wa uraisi. Be mana umwaha ule, ndo harmoniser zivote zike harumwa mwaha mmoja. Be kakahentsi mwamba kojo djihentsi harumwa pouvoir amba kasilawa. Non, c'était pas comme ça. Namnishe mrongoe zintrongo. Alazimani. Sambi aja enterrer pouvoir, non, antini, swamahani. Enterrer tournante, non. Sambi aja enterrer autonomie large, non. Namrongoe zintrongo ha ukweli wazo. Mana ntrini, mana ari aja atoa ma président, wantru warendre ma gouverneur. Vavo auwa i autonomie des îles. Wanyawe kamlishi. Kamlishi, wanyawe msihade ha nguvu wa Komori hususwani wa Ndzuwani. Be zintrongo tsi de halo zaenda. Mwatafadhwali. Mwarongoa ntrongo zangina, karaparo zikia. Mlishi humanipuler, na marisidza. Be de wasi na wasi. Rela pareni vao de wasi na wasi. Risivitsana mara alfu harumwa suku. Pia masiwani. Basi, wananyangu, Sambi kaengedza mwaha wa hundro djihentsi harumwa pouvoir daima. Sambi kaengedza mwaha, mana atsake tu président. Sambi kaengedza mwaha aeledze mana, avele hazi ntrongo assemblée, ziviri ndzia za lazima, mahakama ya juu Cour constitutionnelle, aviri hazi ndzia zo. Rontsi pia rono. I référendum ifanyisha, ivotewa. Bal, vo wantru ikombane wao wakoyo opposer yo haki. Vo wantru wayo opposer, vo wantru washtaki Cour constitutionnelle. Be Cour constitutionnelle a tranché. Wala yo Sambi tsi dake hentsi, amba ida kwe gérer. Jamais de la vie. Donc, waviri zindzia za lazimani. Tsiyo mja mamitsano yo msia rumia. Wala kamwa yaregeza mine wakati mwaja haya mwaja mwara aménager. Non, non, non. Isi mwarangé mwirumia taitse mtianu shoko tamtsa mwendre na yangina, na yangina, na yangina. Vavo namtafadhwali mlishe zintrongo zizo, be zo ntrongo zirisao. Ivo nje nirege nambie wantru wasalia tsawani. Tsiselwa mana ntrini vani leo ra harumwa yezi ya Azali. Weda rumao, waviri yezi na yezi, kula bwe hanyo. Sambi. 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 He. He wanyu. Fanyu mrendeni. He. Namrendesa. Wanyu vraiment mutante hana roho ndzidu ta. He. Neka wona problème na Sambi baya baya inohona. Enda mushtakisa. Wakati tsuwani, wanyu nde mruma, wanyu nde mrongo kule, kule mtsamfanye isele dziha ya hendra tu. Naka hufanya ntrongo be na wona wawe. Aiwa jamaa. Non, tsi de halo sa. Wasalia mja mwaheya mwahiri raconter ya mka mfungwa mfelo. He, wasi rifungwa shi udhuluma. Rifungwa. Tulo harumwa ziva zidziro. Wala karifanya rien du tout. Wami ndrongo vani. Combien de fois nesikwenda nefungwa tu, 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 tu. Donc, franchement, Oni nde muritsongeso rahe ralaguwa vani. Wananyangu, uturuna ntini rangu yaja. Havi nde mwa parokia Pinetu lwa Moro. Havi mwa parokia mbapvo hedjiri mzinga wa lisiwa vani. Havi nde mwa, zini zila havi senda. Zinu ontru walala tu, ontru wasikia wamini, tsidzangu wajau, wajau. Zini zidjija tu comme ça. Mana ntrini zaja leo. Kazaka, wakati Azali 1, hein? Ile nde 2, Azali 2, mana handa kareme kudeta. Sambi aja, Ikililu aja, havi nde mwa parokia zitrongoa nde zini. Namnambie, mana ntrini zilo leo. Mana ntrini zilo leo. Wamsikona mantru wavuruma bange wazulu. D'ailleurs, mtsisaidia ntrongo ndezo, mana zo, mtsipvendze ntrongo ndezo. Wala mtsi politicien. Wami mtru wa sport. Mwekiri mwa, wami mtru wa sport, wami mtru wa sport. Be wakati, avant yo ka mtru wa sport, wami raia. Nisilaguwa shu raia. Laallahu le retsu kamba zitrongo muri, mwende tampara vanu murikia, wasu wengeri la gozini. Apvo ne sport yatru itsonda fete. Mana ntsi ya harimwa accalmie. Yo nde mana ndo tartanti hererenga rehelaguwa. Mana pvo wantru hewa wasilaguwa ntrambo nyengi. Na waesquive zo wadisiwao. Na acharnement tu nde lo harimwa ezitswa zao. Na règlement de compte kazina ta matso. Vanu règlement de compte en vertu de quoi? Basi, wasira vani, mtsorifanya mzo stsorifanyao, mana risijua mba, pvwa wana zikao wakentsi, wodo wandra wahi tsotsolia ule, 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 na mumrenge mwamfunge, atsochipwa rwezi na mumrenge mumfanye jao, zo tsi ndjema. Na murifunge. Faka muruwa, yaka basi pvo kamtsa mwarona. O mwandra zunguha bato, mwaritia mwandra rilatsa vanu, tu amba hata kamsura mwarenga tushwa shimwa shi tu nde wanyu. Mwahima mwajipara tu nde wanyu. Trongo yenyangu, kamtsa murone be, kamtsa murone rilaguwe, kamtsa trongo soko yontsi. Rikentsi rifunge mihono tu raishudu. Wakati ndo mwahienedza mwendze, kavasi dictature, wanyi madémocrate, hunu kadha, kadha, amani na usalama nde pepeyao. He, abu, amani na usalama. Bado rontsi pia risutsaha. Be sike hali namba hata wa umenya usirongo ara amani na usalama. Ulatsaha no ula menya amani na usalama. Wantru wange amani na usalama, wabami wapvo wasifanya. No. Tsi nde halo. Basi wasi wandra tari, ritsomdjibuni. Be ritsomdjibuni ha adabu na mastaha. Wala wami nlaguwa vanu tsisaidia na suku. Trongo za munkar, za huwa, za hu déstabiliser, za hufanya jao. Wami nsimia Mwezi Mungu, kula suku. Amba Mwezi Mungu amregeze Azali imani. Aelewe amba intsi ini kaparo kanayo yaka tranquille. Et toujours zitrongo zini zoka. Wami tsitsaha dhuriha na ntrongo itsoko nsta inkofu yahe nesi dhuruhe. Ake vanu, alawe suku wajadisiwe wajau. Na wami nlaguo vani. Neka zini erreur nde nisifanyao vani, nlao siku nivulishiwe wajau. Be nkesina mtru na tsi mtru. Nibuze nambie wananyangu, mana wantru walo CRCO pia ngina hao wandzani wangu. Amba président Azali ntsu wanyu. Wanyu msele wa jeje. Unu président wa daula, avotiwa 2016 isikoma 2021. Tadjeli mrendre ama allergie mwaike 2021, shitwa sumrwani. Be ritso shemele. Javo kana rine taringia 2014, naso tsorongoa amba rihiniwa i 2021. Yo itsoka kamwe, yani uradi. Mana zini accord zakentsi zafanyilwa. Javo kana kula mwamotsa mgade mvire, sambe abuzidza jao, sambe afanya jao, ba ma voix ko mantru ko yara, voix ya mantru niko yeregeza. Yevo harangeo. Na waya kaya angedzo mwaha ule ha cause, be tsi hodje éterniser harumwa pouvoir. Nisha malambe na masera msha mwa hadantu ambari sambe au wa tournante, au wa autonomie des îles. He? Fanyo mrendeni. Fa sambe wange otala vavo elo hadisi Ikililu aja ma gouverneur wako kula mtru akana zinyafa kaza accord 500 waja leo. Wani leo de kavasi autonomie des îles, mana ma gouverneur alo leo, Mngu atsu wasalimisha. Hazo riwakiao walaguwao maradio. Wala mtsi de ndrongo, de zizo rikiao walaguwao maradio harimwa ze interventions. Wallahi Mwezi Mngu atsu wasalimisha. Vani de kavasi autonomie, vani leo de kavasi autonomie. Be obligé wasalimu amri, yo ntsi tsojo, ya Allah, ya Allah, ya Allah, mana ini waitsaha. Wake kamwe hayi qualité ni. Apvo ndzo ona rungu amba shondo sha mwenye, sha mtru, sha mwenye ushivali kashiro. Baike riswa sikinia. Be yallah, narendelee. Nidje harumwa libaki ya la ville. Rila havi harumwa ezama zini vanu tatsase riparale vanu. Uraisi unakentsi vanu. Avotewa démocratiquement, wananyangu, nsiregeyi, avotewa démocratiquement 2016. Ha usaidizi wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ahikiri, ayiharaya, apashiye idjoho ile ne nkemba ile, nda waswili vale. Wala wami tsisumona na iforce ya uharaya introngo iyo wami. Tsisimona nayo. Naketa. Nezi aya zila djahiri tafusiri yazo vale naho. Ta be tsisona liforo, atsolivira, aharaye introngo iyo. Donc leo, wakati awaswili harumwa yezi, vavo ivo nde vahanu nsimwambia, wallahi billahi, wananyangu munivulishe vani. Sabu msima izi amba zitrongo zini tsizilagu wakati mwengi. Wakati nakorenga i RTN ya Ndzuani, tsihabilia zitrongo zini wami na wananya maconseillers. Ridja taribu hata na shilindo rakorongoa zitrongo zini, ezi ntrongo zini vanu zendo vanu wananyangu Azali katakotsa ishirishini ntrongo rakosikia harumwa ekampanye karaparokia dzina la émergence vanu, karaparokia dzina la assises vanu, karaparokia zini. Be akana slogan za zangina un jeune un emploi. Ye hamba yo renda. Na makarate na ezi boxe rakovutswa zo. Wasi wa handjume rakohelwa efasiri ya vanu, wallahi billahi nakwambia wananyangu walo mabavu no amba wanyawe. Nyono bakwa ntre uhara swafi. Na wami nilaguo vani, tsika parmi mana nsirongoa fete vani. Tsika parmi ya wantru wakaharaya amba wananyangu risimdunge Azali. Ha zitrongo zile azifanya. Ile keba kishitswani hangu besheleya, na iwona Wandzuwani halwa kwendre sori mbuzi na nyombe. Wala msirenge mwaregeza tsena anecdote ile, mana ile zile tsi tabia ndjema, wasi wantru wa vomoja, wantru wa damu moja, wantru ntrini nde karisi vanu vamoja, wasi ya Rabbi. Nde dialecte. Iluha swamaha tu, swamaha tu nde ntsahao, mana ntsogogoresa tu halo. Ami tsi mtaalamu wa ntrongo nde zini. Tsisijua amba ntrongo ntrini nde itsongesao, mana ntsi ntrongo ya crédit, wala, wami tsi mtaalamu wa ntrongo nde zini, ntsitrie direct, nsilagua be, isikupi, atsishina jua amba qu'est-ce qui se passe exactement. Alimradi ntsitsa ziswamaha wananyangu, mana ntsi uvendza yangu. Wami tsi mtru mtaalamu wa ntrongo za zombo za moro halini, maizi, de hukatwamba, nidjisante no ukomoro wangu. Wala wami ndrongo wantsi de ntso djentso amba de ntso badili untrongo. Be aha, ne katsi fumeso, tsikatsi dailia wajo, hali yangu nakoshinda. Vavo leo, wasi rimaizi, hudja kapare nezi assises zini, wallahi, billahi, tallahi, nsimrenga Mwezi Mngu shahid, Rabbi shahid. Ankili yangu inambia amba, vwa mraha ulo mwana. Wananyangu wami tsika conseiller technique wa gouverneur Salami. Rumdzisa ma question yamba he, sabu mwelewa fete ntrongo yini, mana zi ntrongo za wana mudji wa sport zafanyisha hoho, zile pia kazarijivia, umaiza, katowa dja hunu, haya, dja take président, dja velishwa likatiba lini, amba, bon, wantru watsafanye mkontsi, wantru wadjaone, ya maha 42 ya indépendance, ntrini nde akiri, ntrini nde kaakiri, lazima rende djedje, wallahi ile ntrongo ndjema. Wallahi ile ntrongo ndjema. Wakati ndo wo Azali aka démarrer fete, mana ahiri ya magouverneur wararu ilo amba wavote wadjau démocratiquement. Adja awahentsi amba wananyangu vwadja mdjaraba Ndzuani, ntsorongoa shimdjema zangu deni, Mshangama, kala mdjaraba, mdjaraba. Wa mdjaraba Ndzuani wadja vani, risi ufanye dje. Magouverneur wamwambia zira aizao, Azali awadjibu amba dje, amba basi wao de halo na mwendre be zitrongo za ingia ndzani ntso muhirani. Kaparo wahira ta ilaihi turjaun. Mana djowe mana. Vavo wasizikia tu zisendra tu, wasizona tu zinoti silawa harumwa zi réseaux sociaux, magouverneur, na vavo nsidjiréférer na wangu gouverneur naka conseiller na waye, naka conseiller technique waye. Ntrongo zo risijenshi. Na waye ako mwapprocher rais we daula. Ako mtsaha basi zintrongo zile risifanya djedje. Ntrongo Salami ako itsaha ntrini. Na munivulishe fete wananyangu. Salami waye avotewa sasa wana Azali. Be Azali ndo chef suprême. Be unu avolwa dhwamana za shisiwa. Na waye zihaki zahe pia lazima ni azidai au sein ya Union des Comores. Yatrendwa na rais Azali. Sabu sele wana fete ngutsani irongoe. Adai amba ntrongo za Assises zo ndjema. Be lazimu ani ridjuwe zi points za lazimu dje zihadisiwe. Na zi points zo mwendo sitsondo pia zisitushe sharia, mshindzi. Zika ha qualité. Salame aregea, wananyangu, ahiri pia madhwamana ya siasa ya Shindzuwani. Kana amba Juwa, Mwezi, Chidzangu, ntrini ba wahiri pia. Na warongowe pvanu amba mi mnafiki. Wahiri wa mmoja, ha mmoja, ha mmoja. Wanu walo leo pia wateremukao. Salame awatsashiya individuel mmoja, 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 aja hadisi no dari naja. Azali tsona aja tia ntrongo tsiani ndziani pvanu. Na wasi risilinda tour ya Shindzuwani 2021. Hali nketsu ja tia zingiri harimwa i tour yo pvapvo. Wantru waja wa mungu mhono Salame. Amba tout sauf tournante ketsu jo watushewa. Warenge na mirongo walaguwa riwaono, rina zi images zo tarava, be tsuka mansu warongole ya ntrambo wami. Wala ana pvalo atire mafoto ya Fraternité ya ntrambo ya hypocrisie ya ola. Mana pvanu tsisi jwa mantrongo, trongo kusitsa, mani kusila mwamwambia mnyamba mtsisi vwa mojana wawe. Be umshengile omanyo, ta umkubali, ta ujo hema utire na mafoto na pvali ro isi vwa moro, umoni. C'est dangereux. Wala pvapvo wasalia, warenge na zimikiro warongoa amba tout sauf la tournante. Assises, tsi Assises, tournante iyo la, iyo, umaezi. Hayi. Salame aja fanya na tengwe dibwavu. Dari naja. Wantru pia wahirwa, no wantru waka. Zintrongo ziwodzwa kiwadhuhi. Wantru walawa na pvapvo amba, wantru Assises zo, kasi lazima zatushe sharia mshindzi. Mana pvao de pvahanu Azali avize. Wamono pvahanu akotsa aendre. Wamwame mtsi zirongoa wakati mwengi. Na mfahamu. E msona mtru avotewa mandat ya maha 5. Anda tatu emili. Ajo ngiyo harimwa ntrongo za Assises ta andra hypothèque mandat yahe. Wambakisha maha 3. Amba aiduku ende harimwa vote. Wallahi billahi tallahi do kamba mtsa harimwa parti. Tsistahi vwelo amba tsika minoritaire. Manga vuswafi. Be wantru waritrendea, wavindza amba wantru waendre. Hata sibabu ya i référendum ile yafanyishiha pvale, amba Azali arongoa amba wanride mana kawaja. Il y a pas eu de vote wananyangu. Trongo zo sumhodzeni sumtaabishani. Wanyu msurongoa, wanyu mna zinafasi na zi radio na pia, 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 msurongoa amba mfanya référendum. Hunu kavwafanyilwa référendum. Ile bourrage, wananyangu, bourrage, bourrage d'urne yafanyishiha. Mana tsisone namna Azali katsojua azia ta mathala paro mwaha wa mwiso, vwaja fanya trongo zile vwatsaswa baye tangu hunu hari après 2 ans rasi dukwe mandat ende harimwa ntrini wanyu waswa jinga nyo kabisa halwa nyawe. Mandat mezi ya maha 5 ndo edu kwendza namba rusenda harimwa Assises we kurte. De ivo wajo trongo jo sifanyao. De ivo wajo amba maha 5 kaihomo. De ivo wajo amba tsi hali vavo ya tsokoma. Na kula trongo nirongoa vanu wananyangu. Wallahi mtsisambilia ya mtru ntrambo. Nisirongoa nuhujiréférer na makalima ya madhwamana ya daula walole o vavo. Izo wakorongoa marengo eni de za raelewa amba wanyawe, ini manipulation, zini ntrambo, de zilo vanu. Zini tsi Assises. Assises ziviri tsi zangu vale siku ntraru neo ntsanu, narongoe ntsanu. Harimwa siku ntsanu, takarafanya ata mfumo vwala washio, mkini encyclopédie ya zikandre alfu wa shay'un, zila waka mwalime de wanyawe, badiri na ma écrivain wa hodari. Harimwa Ikomorini. Taillé sur mesure. Wajamaa. Ha? E bilan yafanyisha harimwa maha 44 yafanyisha à l'espace wanyawe ya quelques jours. Pendant que Sénégal na sisi za sala paro fanya za Assises zo zirenge mezi. Hatru hunu harimwa muda siku ntraru nne ntsanu. Wantru washinda hasibu bilan ya maha 44 wanyawe. Wasi ma extra swafi. Vwala na shio halini, mizikandre alfu wa shay'un. Zilagua pia ni shangi haka mwanyawe, badi kweli rina ma écrivain hodari, mashallah. Basi nsimwamba trongo sika sipangwa kamwe fete, zi Assises c'est taillé sur mesure. Wakufaliki na vanu watsenda. Manti nirongoa halini. Wananyangu, rina mwanyatru Ndzuwani hunu rongolwa Mustadra katwa ka vice-président. Afanya discours Mpatse, université ya Mpatse. Na mtsavavu. Yani kula ntrongo nirongoa vanu yo tsike ya makio yangu yani. Arongoa amba Pvani raheya, pvani deni raisi Azali, atsikentsi dzahe daima. Wami tsika tsikentsi na baadhwi ya maconseillers wanyu wangu maconseillers, tsoambe ajeje, ntrongo tsiyo kia. Msimrenge wo mwahemrenga mustadire mwemteza shuramba daba, ule tsi daba. Introngo ile rongowa pvale ile de uyo. Wami tsirenga en considération. De wo, de qualité wadjipanga. Amba pvanu rasika yezini pvanu. Mpaka itsoko itsoka. Nje nimwambie na tsena amba tsimkia mwandzani wangu muhibi wangu Kiki, na ika nikubali, mana wasuwandzani rangu hale. Be wami taupara pvasa nowe mwandzani wangu. Arongowa tsena suku waka harimwa bundjiliyo. Arongowa pvanu rawazingara wantru wanu pvani mpaka tso. Sidzitse basi undeni wazingara. Zinde zitrongo zirongolwao. Katuho Msaidie, arongowa tatu wa makalima madziro. Waye arongowa siku ili swafi Msaidie akawadhwihi. Amba mtru wa source mri ya au niveau ya siasa. Parce que ngena wandru, ngurtaabisho. Be likalima le alirongowa, mtru tsidjo liregea mana mtru kalidzo, abuza djilihidza. Wallahi Msaidie kata. Neka wasi de rafa kadimu, wana watru watsohujibu. Neka wawe de wafa kadimu, wana waho watso recevoir, watsoambilwa zo. Neka raha iro weli, ritsohambia zo tengweni. Kara hukala ratana suku ho mrenga mwanyatru, umfanise na kondzo la nyombe. Ila de suku tsoheya utsahe mswamaha mbeli zahe. De ritso hukaliyo radhi wasi. Yanu djo pvendza ezi tote, djo teza mnyosheri tu délibérément comme ça. Undo fikira mbale ruwazi, ritsuhutramia, ritsuhujibu na au, hana au, hana au, hana au. Zile tsi haki. Mriye, kana ntrongo rohoni, zorenga mikro, unaelewa hadisi. Nitsengele mbeli. Mana pvani leo wasi wantru watsamteze sambishe rwasi kartwa pva nafasi. Mana wantru wa khainifu. Mana zitrongo Sambi Hassan, wallahi ntrongo zile azirongowa pia harimwa zi campagne ze azifanya à 80%. Donc nsiziregeani mwambiani zo pvani. Neka sumhodzani, neka sumtaabishani, nsiziregeani mwambiani zo pvani. Pvo nje nimalize partie ya mwiso nizie. Sambi arongowa amba aswana nyumba za masantsa, awana nazo. Hauveli hazi mule za maparape pvani, masoyo mararu, na mayo ya inaugurewa, na maparape yafanyiwa, na ya warumishi hoto para leo. Neka mwakweli wamba Sambi lazimu apwenke mba djange mundri yani, mshabwa. Pvavo introngo ile waye aipvendze, bwenyi de kamwa ipvendza. Sambi arongowa amba atsodja na mabus pvani, ya husaidia wanazioni wasireme mindru mikilomètre na mikilomètre amba asondro soma. Kamwa yaona yadja. Tadjeli mu ya dhulumu, yadja. Sambi arongowa atso tabu mwiro wa mpesa. Mwiro wa mpesa ndo citoyenneté ini pvani. Omaizi, ini mtezo sherva no mbuhudhu. Be Mwezi Mungu atso mhafadhi. Mwiro wa mpesa atowe Ikomori harimwa madeni na mtaabu. Mwiro wa mpesa Ikomori yendre na harufu ndjema mwendze. Relwana. Arongowa amba mtsona mata mrututu. Ça veut dire que pvwa midjimenge harimwa masiwa Komori nkaparo djwamba mwendje wa teresto ntrini. Waka harimwa magandile to para pvasa pvani. Kavwasi pvanu harimwa masiwa mararu ya imwendjezo kazangia. Djapvo kana lewe, wantru wadja wa réaménager wana groupe warwa wana na shidza. Merci Azali pvo wadja, mana katwadja tia wana machine wale, rifanya wana quelques mois, karako kashidzani, be tsasi. Mana mwirenge msire mia shongwe. Azali atia mwenje, Azali atia mwenje. Afa wasirika harimwa magandile na Petromax za shahale zile, karaparo na mwenje. Waindu handra mwasharengesa mwenje. Afa mdala mbarangu wakati wa marehemu Prince Ibrahim na Said Mohamed Cheikh izo na zi, pia zo, zimwenje zo zika belu kamba zika ziko centre pvahanu. Mwenje za tereste zo zika pvapvo. Wanyu mwa Maore karaparo huona matsoni, basi Maore muri tsumbulu atulwa mwenje, atulwa mwenje, atulwa mwenje. Kamusinda mwapare kilo mwarongowa amba mana, mdja na groupe, mana Sambi atia mauzi ta wasuli nyuma kelo, atia mauzi ta yangia helenje, atia mauzi ta yangia zinyuma shona zindrondroni. Trongo kamusipara courage mwerongowa, isumhodza no mtambishana. Sambi avagisa ya masiwa yani. Sambi atsanganyisa ya masiwa. Kavwasi ntrongo Maore de iyo. Omaizi. Sambi aregeza shisiwa sha Ndzuwani sha harimwa giron yasho. Shakwenda nayi. Mwepvendza kamwapvendza, wengi, rishidjomba amba shakwenda nayi. Kavwasi rana iyo. Sambi, harimwa maha mingapvi, mitsanu, imili, arumu masiwa maili. Ça veut dire leo amodzea Ikililu tapis rouge na Azali, awaodzea tapis rouge, wagada wasivira. Mana djeli ndo waka atsoshinda wa résister ntrongo ini. Ajane amani no salama. Mlishe mtrini mja mwe tambi mwa bebesa wantru. Ule opération démocratie, watrendwa na lidunia. Wakati udone kamna wantru omanana wao na manena wasi maraiya ratsahe ntrongo ile ije. Na murone halo rakara jiviwa mavareni. Denda kashuka amsouteneni. Wakati wantru walowakoja, na mnambie wantru washuka wako msouteneni nde wavi. Amba msurutole wantru watru mana wasirendra zema urangalia fete vani. Na mrambie. Be au contraire, rangu valo washuka na mizinga na zibunduki za nadamu washuka harimwa zitswa za mbwa. Yaani zitswa za mbwa, mjo tsamfiki maro shitswa sha mbwa, yaani shingazidja shitswa sha mbwa, ntsandza leju, baharini. Wantru waswala hiki hale wana mngie na mngie. Tsau wadzama vao, tsau wangia, wale maraiya. Ndo kufanya zitrongo zile, hayi waka waitufeha. Kamanana na wasi. Bikule mwe hima welo hadisi Sambi débarquement, Sambi badinu mkamwijua. Ini kai habiliwa. Wantru pia wambilwa. Mwelezi wata, zikati za négociation pia ta, zifanyilwa mwara ya mlimbi, mlimbi. Na makalima ya shinamna, na zilihidzo na naza, za humpwasha wano mteza shere. Ba we président wa union jeshi. We président union jeshi. No wakati aja yenyesa amba no karitsojora kana ntsi, daula moja, na maprésident wanne, na parlement nne, na wakadha wakadha nne, yo ajali. Yo ajali ya karikentsilia. Na imana ya passé, Wakomori pia waikala radhi ntrongo ile. I référendum ile, iviri zindzia za lazimu. Maopposant waka ntrongo ziviri harimwa ndzia lazimu. Be wanyu, vo mwakotsa mpase, mwipase hazi nguvu, passage en force. Wantru wajamba sondo nano mwavote, mana tsikia vozi amba hari basi, mja harimwa vote, tazi vote swala vo nde mrongo, wananyangu, wananyangu. Zivote, wamadza tsikatsi jidéclarer amba wami vote zila mtsakozona, mana kozwa. Tsishindana na wanya weda harimwa zi réseaux sociaux, amba atsanu convaincu amba rendre vote ju. Unaelewa? Namna koronga he, msondro vira havi, mtru alo na ijeshi yahe, alo na ijustice yahe, alo na zitrongo zahe pia, alo na pia, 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 pia. Arenge ne Cour suprême, arenge au anti-corruption, au pia zintrini, ahentsi wa zitrongo zahe pia. Msondro shinda na vote harimwa na waye. Msina mwateze boli, ha? Arbitre, na tsi zangu ntrini pia, ne commission d'homologation ntrini pia, zo za mtru moja, msondro shinda na harimwa match ya finale. Match ya finale. Amba mtso mshinda mtru wo. Mamtsikatsi haraya. Be marda halo narongoa, mamtsika harimwa parti. Wamtsa harimwa parti. Wahuwa siye wa parti yatru, warongoa rende vavo wamtsidungu tsende, hasibabu ye parti yangu. Na hali jila Ahmed Abdallah, mana lo swafi de la ritsongesa renda, mana ta wonyo ye parti wananya wangazidja, ilo amba ikolerio wane tarava vani. Ikolerio wane tarava vani, nisumwambiani. Amba worongoa amba maya Sambi da jatiar, wantru wajua, wantru wa parti jua, bo worongoa amba Sambi da jatiar mwa engrenage ni wani. Mana wasimjua mtru par rapport na Sambi. Wamtahadharisha Sambi. Be Sambi, waya nando Uislamu ule. Wanyawe, mtru aja lava yamini mbele zaho. Ahuvingia wadzade. Afanya pia, aize pia ziqualité za ntrongo. Ha? Aja utsaha haja. Umaizi. Ata aje ajitekeleze harumwa jahari ya wanadamu zaidi ya 1000. Aja hime vala arongoa amba nisilava, nisinya ntrini vani, unaelewa, izi accord vani zini ntsozi stahi, ntsozi fanya jojo. Mtru wo msumwamini. Ala kulli hal. Udi zaijiri. Donc msimwincrimine Sambi. Bure bure. Amwiso, raha ka kupia, en tout cas, na ikatsa malidza. Ije kupia, ntsoregea mana shondro malidza libakia la mwiso, mana tsana, kamundra nguvu, tsoka vantsi malidza bide coupure. Sambi leo Tswani aja azingarwa ha tuhuma za mali za citoyenneté économique. Wami tsi juriste, be wasi usoma, hau wataalamu wa sharia, wala go harimwa ezi mimbari za ezi Facebook zini, wasi ukia ntrongo nyengi rahisoma raha magazine. Ustaarabu wa leo de uwo, de mtru hukia ntrongo ndjema, ai ya magazine, ai hafadhwi, akie ntrongo mbovu, ajibandzwe na uyo. Yo tsi mpaka ukena bac plus 10 na master na tsi zangu ntrini. Vanu vo mwanadamu ambaye kaparo vira likoli, be marengo yahe, marengo ya wantru ma intellectuel, we jiparadza etu mustaarabu tu. Au namna mbe kazo ntambo. Mja mwahafilisha wantru vani. Basi, nsimwambiani. Wakati mjaraba wa citoyenneté unu waja, na wasirijua vani suala la hodza passeport, wamtsilikia hale, rangu wakati wa Azali. Ami katsilikia kamwe ntrongo ini vani. Be tsako ilo amba hodza passeport yo ntrini, yo ntrini. Be ntrongo ini aparo ikia. Be pvo lamba tsisina thubuti mveta tsisirenge na ndalagua. Be de yini yaja yashemeledzewa. Wakati ntrongo yini yaja yashemeledzewa pia, Wakomori pia wajidziwa. Rabuzi avant ya hwenda assemblée. Yaani Wakomori pia wajidziwa, amba ilazimu ruhudze raya, ile ripare marke, rishinde rendeni, ri accompagner ankiba ya intsi. Wananyangu, kabla ya huvelehwa assemblée. Na vavo Sambi ya irongoa, na hika Wakomori mkali ya radhi, na wami natso mtsashani mkali radhi mana ede ya khairi yatru. Wasi leo karisina source za uhudza rishinde tie mali, be hazi yatru shora palawa so vingarilawa. Yaani, hamutsa nijeledze mwashiteki swamahani mwa parenthèse mtiti, yaani ya ma commerçant ya Komori, wontsi pia, harimwa mwaha. Waendo Dubai, waendo Shini, waendo Dar es Salaam, waendo Bushini, waendo Tsango hasubu ndo fanya bidhwa, zo milliards wandra wahizilatsa mwendze. Basi mndru washivingao. Wo vinga shintru produit consommable. Rile hunu, ritowe hunu. Mselo ntrongo ntsani irongo hesabu. Donc zimpesa zile rinda rahisi tsomwa hule wenye wasizirenga warende ni waundru intsi yao. Warifanyia na uzuri amba wasiraka renda mwaha jana reheregea mwaha unu, sono para ntrongo yangina. Be wasi unu risangulidza. Rivingi rinde rinunua mata na sardini na sabuni na vermicelle na ntsole, jarili. Tsasi risuzungu hazange na karisi zipara. Iyo de itsongesao intsi ya inda yeshavire. Vavo leo, Sambi, aja tsaha amba introngo iyo ibuzudze, wantru wazungwe mpavi mwaye, wahutia mpesa ntsi ju. Vavo ashemeledza harimwa Wakomori. Suala ja lendre assemblée. Vo lendre assemblée, vo madéputé ambao kawaka Sambi. Sambi we kakata na parti rabuzi wakati ule. Ha? Kakata na parti. Wa madéputé ambao kakata na madéputé ho, lo hadisi. Kino washashi. Umezi, naye aiveleha. Wakati aveleha, wandra washindana wantrinita, finalement, ila huna mbe ivotewa. Waka ma mécontents, warenge zimikro warongoa. Waka pour, warenge zimikro warongoa. Haya, nariveleha au juge constitutionnel. Yo de Cour constitutionnelle. Avalide. Wakati avalide, ntrongo zingia ndziani, wakati zangia ndziani, riwono. Umezi. Na waiva déjà do mwiso we mandat yahe. Umuri arengesa pia izi ntrongo zisa. Dhulkamal aja anyese sinema masera yahe. Be ule Mwezi Mungu ndatso mliva mtatsatani mlague ule hadisi. Umezi. Ha? Mwezi Mungu ndatso mliva o. Zo afanya. Unaelewa? Be leo, vwa tafauti ya wanyu mtsa mumteze Sambi sheri. Ari anyanganya mali, ojo, mtru anyanganya mali, mtru ahiba mali airumia. Vavo henda torongoa likalima ordello. Vavo ilazimu anu urambiye na halo azinyanganya azirumia. Be wasi risika amba tuhuma yazo zangihwa amba avolwa mruhura. Yaani avolwa mruhuma ya ntrani za millions de dollars amba zizo, ola zisika zivira harumwa valise, zitaka mkini conteneur ya mpesa. Unaelewa? Wo mruhura, mkuruhura conteneur ya mpesa. Aibo, vontro jo urengeledzo ntrongo. Wasalia hunu ahibi anyanganya. Wasalia avolwa mruhura. Ta ikweli mtru kasijua mbaba hiya kamsho tentro mtsamwambe maraya. Mana zo de zitrongo zilio to para sana. Na mlamuhe mrongoe zintrongo amba asituhumulwa na pot de vin. Ehe, wakati uwo, qui a donné? To para sana karisi mjua. Ziviri havi, zo tsi mpesa amba zitsovira harumwa frontière, omezi, be fosike harumwa banki. Wajama, banki yo to para sana kesi jilo hana? Kweli, kweli kesi jilo hana? Hasbunallah. Wanyawe, yo conteneur ya mpesa, 105 millions de dollars. He. Ha? Yada gone hahe. Na mndru mwabuwe. Na mndru mwabuwe. Mauri de unu wa shimorisi unu urongola deni tsushana kamtso nsaidia lidzina. Gulam tsidzangu deni. Vwako tumulwa ntru andrabu andrani wazipara. Zimilioni zizo. Hana mwabuwe dagone ha Sambi. Welewa disi, mwangalia mba zavi. Ehe, vwa baadhwi ya madhwamana wa oze. Wanyawe, vwa ntru ekana ezi kweli, kweli ukawarita hitima Qur'an. Wanyu wa Ndzuwani kamsi mtsaha Sambi na mwarenge zipesa zo mdje nazo vo mumpare. Zo zila havi sendra havi zizo wanyawe. Zo zila havi sendra havi zizo wanyawe kwezi watukufu. Hali ye makalima. Wasalia wasi risijua vanu zimpesa zo zilio. Bashi mzia no ntrini. Kamsi mwazirenga zipesa zo za para zurumia. Nazo tsi zanyu. Nazo za turo ntsi pia. Wasalia rina preuve rizidéteneo. Aiwa jamaa. Zahavi. Tsi haki. Wasalia mpaka alipve caution ya shivango ya zimpesa. Vani, he, wanyawe. Hasbunallah. Msirisomesa shinamna. Ntrongo zini zipvira harumwa entsi zini ntrongo ndziro na mfahamu, wewe. Sabu na mfahamu, mrie mpapvi lidjondo la Mwezi Mngu. Kaka msiria la shibinadamu na mrie Mwezi Mngu na lule dibwavu. Musikentsi mdja mwarisomesa shinamna harumwa entsi ini, zini tsi tabia raparo zona zinu wasi. Yaani kabla mahakama kadjitamka pvo djo ola mtru kamwadjitamka. Badi mtru ndjela kahibi mpesa, atsodjuwa ziya Farantsa adjidéfendre. Yo ntsi ye pays de droit. Naho atsodjuwa mdjibuni fete. Nisumwambiani. Atsodjuwa amdjibuni fete mangavu swafi. Be arongoa amba no, yo de mahakama yangu nsistahi, nsishuka Komori. Haushemeledza amba ye kasiri ya mahakama. Basi leo dhulumifu wa shimahakama. Basi zo de zimparo leo. Kamutsara rongoa ntrongo rede zo halo. Wamtsa avocat, wamkulasi wamrongoa amba wami sympathisant wa Sambi, wami partisan wa Sambi, wami mwandzani na Sambi, Sambi shemedji wangu. Sambi anilolea Shuguju, yaani bwana Hadjira omumke yao, o mwana wa Shuguju. Hao na hatru vani sasa wahalini. Do mkiri wa Shuguju do wa séparer ya malago yo maili. Tsimvendze Sambi ha dini, tsimvendze Sambi ha maendeleo, tsimvendze Sambi ha ankili. Wamtsadunga mtru, wamtsigondze, wamtsidunga mtru tu. Hasibabu ye ntsi ini. Tsimwamini amba zifikira alo nazo zitsondesa ye ntsi ini mbele. Yo de mana namdunga. Wala tsitsomlashe ta siku mara hatsaone exemple yahe, do kula djo atsa mrotse. Wa mzungu ampashe, avalolo atsa wamrotse. Wamezi, be la qadar Allah, Mwezi Mngu apvapvo. Au de mana ntsa nimwambieni, he, namfanye face. Wamezi, mrongowe zikweli. Namfanye face murambie zikweli. Msone haya. Zitrongo zini pia muzono leo. Wamkazindjivia mana mtsaparo zicautionner, wala mtsatso zicautionner, na djeni na hezi djwa wanatso zidéjouer. Na heka zini kweli, zimini, zibombi, zibato, zimedina, na. Baba nzizila havi. Mana ntsi nzaja leo, kazaka vo djana, kazaka ha Sambi, kazaka ha Ikililu. Zidjo leo. Kazaka harumwa mwando wa yezi ya Azali. Zidjo leo. Mana ntrini. Zilo havi senda havi. Mana vani kula ntrongo djo wantru zungo ye source vani alawa. Wantru imwangia masera tu. Wasi wa ntrongo rede zina hali. Tsi de halo. Tsi de halo wananyangu. Na mtafadhwali siasa yini, neka pvo mtru aona amba azungwa vanu asusulia. Mana peut-être, sijua te ntrongo, nisimwambia ntrongo tsio. Pvo wantru wakana Sambi, warumishiha na Sambi. Wotru wasidjijua halo waeshi na Sambi. Waelewa amba daiman abada, madama mwenye ulatso kwa umwenze, katso wapva tsena confiance. Zo de zikweli, katso wapva tsena kwa, wasi maraya tu karatso mba Sambi nafasi. Amba regeze wantru wapvo. Haram saba na karatso mba nafasi. Wo waelewa, lazima washanje tanga wazungu wamdhulumu. Mana katso jua katsena hali waka. Pvo walomba wasitante hana na udziro wa roho. Sambi akantoa muji, Sambi akanifungu, Sambi akanifanya jau, Sambi akanifanya jau. Zini zija jeje. Tu, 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 basi, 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 tu, tu. Wasi ra mashahidi, risijua histoire wa mwana shisi wa watru. Risijua zintrongo paza pa. Bali tamindo wantru joka mba tsifanya erreur. Be namkubali zo mwafanya. Na pvo rina na preuve nyengi be, wami tsi mtru husaidia umani, wami tsivendze umani. Wami nistahali mbaye matsangu tana hiya bua kula mtru akubali zinze wantru waregeane, de sito shino rile masiwa yani. Be neka pvo mtru aelewa amba para jahazi tsilani, asilipashi amrotse mnyawe. Wo katso para vahanu. Mana uheya utsa ulive règlement de compte, be meso watso ja shujo hudunga nazo. Talini. Talini. O sikina mba utsuka talini. Wawe dhwamana mleo. Sikina mba utsuka talini. Pvo ntrongo nyengi zirilindao ya handa de kudura ya Mungu. Ni wami nlaguo, ni wamana mtru wantru kapizana. Ra wami nlaguo, ra wonvulisho kata na mtru wajua mba deli no, deli no, deli. Ne ntrongo sharongolwa yezi, l'État reste, les hommes tournent. Vavo neka de he qualité inu, wao djo amba rusiliva règlement de compte na ukofanyilwa djo, uzulwa djo, donc ntsani fanywa djo, ntsani tsiritse vani. Abu, djilindrile yo mbele vavo. Be iyo tsi solution ndjema. C'est pas la bonne solution. Ndje nende harumwa libakia la mwiso. Wantru wavelo harumwa vote. Rangu, d'ailleurs harumwa zi assises, tsimwambiani, déjà rais Azali kadze kamwe towa campagne. Basi zini assises zatswaha na société civile. Kurilishiwa nyowe société civile washuka afanya ntrongo zao. Bodo wontsi, vontsi wendrao. Utsukudze ne gouvernement yo ndzima zi dépenses zo vontsi wendrao. Caravane ya wanadamu na omezi. Wahikia zitrongo zila go kusikia makalima ya assises, Sambi. Sambi. Idja taipara vanu wanyawe, bako Ndzuani nini, subhanallah. Ne taipara vanu tsarujua amba, denda muwa Kombo, tsarujua mtru wa muwa Kombo. He. Fanyika mjua mtru wa muwa Kombo tarafa. He. Ano. Hana namwatre video ya juge Rachad, mumvulishe Rachad. Mtsopara pia zintrongo. Arongoa na tsena na kaipasa amba zitrongo zila zirongoa litsuzo, na akala na ndapulo shitwa Mtsangani. Tsikia na wantru waenda harumwa muji fulani. Wantru watapilio yezi. Urongoa katwa assises zo na zangu zitini. Waenyesa amba mwahimona mwenye ule. Yaani mwenye ule de Sambi. Tatolwa mwendze hunu, rifu roro. Zo zila havi senda havi. Ziso wami, he wanyawe. Wami tsi kwamba amba nisuora, nisikia na huona. Dhwamana, kwatutso jorto mrongoa. Aenda harumwa muji fulani. Ambio mashababi. Amba mwemona mwenye ule, yaani Sambi, ande tatolwa mwendze hunu, rifu roro. Ai. Wadjamanu wa Mungu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wo papufu huzunguha yezi. Itsi de halo. Itsi de halo. Wasi karitsoka vani, raona ntrongo radezo halo razidisha. Nsimwambiani. Avo kwezi watukufu. Na munsu ve fetre zo nizirongoa vani. Mana shino kamba yalio, yalio bwa, zola kao, akolihidza, ako vane halo kamo zikao. Akolihidza, haya, tsona ndrashonga urumbuzi, andrafungwa. Izo tsi haki. Ntrongo lo ne shuba vani tsi de iyo. Mana ritulwa mbina, yontsi mtru afanya désordre à l'ordre public, désordre à l'ordre public, désordre à l'ordre public, basi wanyawe. Kamutsa mwarone harumwa shisiwa shino, kamutsa mwarone harumwa masiwa yani, na mazunguwe pake bo muyadjiri. Wallahi ritsolapvi rumlisheni shisiwa shinu mkenasho. Mudjipare tude wanyu vavo. Ribaiwa na malago watru, aone kamvenze mwarenge mwafanye biro mtsushwa mrenge rire dzatru, vinge na wadjema dzatru. Lao, mwangale vano murila tseo, mushirenge, mwende nasho. Para amani na usalama wa kweli. Mana vano ritsonsho tsonsho dzatru vete. Be kalteni, shi ntsi shanyu weke, wala ntsi yanyu weke, wala daula ntsi yanyu weke, wala Azali ntsi wanyu weke, aikire ihara, rawasi karisu mtsaha, rawanyu mumtsahao, waido raisi, riwasi ritsomwambia. Na nahikana eka kweli wanyu makonse wa kweli. Na mwambie Azali, amba he, ngalia mashababi yanu walo ma mécontents wanu walo vani, uwangulidze vanu, hadisi na wao. Shujua hadisi na wao ha adabu na mastara, mwambie zitrongo, yaani, ha mari ya adabu na mastara mana we raisi, vanu kamwe rizirongoa vani. Atsopara ntrongo nyengi, atsokia ntrongo nyengi, zabaki wazumbakia de waye, asidunga, au kasidunga. Be makonse mlo vavo, na madhwamana mlo vavo. Wanyu mria. Wanyu mria na humria ya nyaye de vanu mro mwangamidzao Azali mumrotse. Na waye wajo tiji, na kawe mtru orgueil wajao, awe kavenza diswa suala, awe kavenza corrigewa, awe kavenza orientewa, zo zahe. Be neka wanyu makonse wa kweli, na mwambia raisi, lazimu urifanye mpavi hali ribudzia be kweli vantru nkasikirika. Be wanyu hanyu Azali we 100% parfait. Ntrongo zahe pia, comme ça, all right. Bakamsoma msumwangamidza mnyawe. Basi wanyu mlo peut-être wengine wamtsaha arele, labda yaani mwariti. Wami nsimwambia, wami tsijilia na waye wana wa Azali, Lukumani na Nour El Fath, de nuwajo madzina tu comme ça. Be neka wasinkia, neka swati zangu sio ndata zoke. Na mumtapilie banyu. Na mumtapilie banyu. Batru, mana de président pia. Avote wa 2016, andro malidzo 2021. Amo jo shendre vavo wo guguru. Wo gugurutu, mwambia amba bora umke ma conseil, mwambia amba tafadhali uvungudze vo zitrongo zini, wo maizi. Udunga masize marongozi yo na zi aya zile, mana kujula gwa kati ya tafsiri za aya za Qur'an. Umaizi. Haya, hasiregea na malidzi. Sambi awaswili vani. Sambi akati waswili vani. Rulo mlahiki, hau fumbatru, wo wakangazidja. Introngo ile jalousement, irongoa amba, bora mtru ndjeli karo mzia asije vani. Na zitrendre yo zilio, zifanyishihao de zirongoa zitrongo zini, nizilaguo vani. Wasi Ndzuani, rika de idouble ya wantru wala wadja mlahiki Sambi, aéroport ya Hahaya. Rimwenyese ifuraha yatru. Trongo ile itsongesa imarusa, itia shiengo, itia jalousie, itia complexe, amba mnyoni vani adja vani trongo zatru zini kazitsokiri. Mavo haraka rizungu ezi namna. Sambi ande mkirini, alo swali na raisi Azali. Aziadze mwendze hoho, haye adabu, ata Azali ala adzahe. Wanadamu wadjara mwisho namba he vale Sambi aswali vavo, wazia. Ha mahaba yao na waye. Sambi alawa, wanadamu, wahureme takbiri, wahurenga djahu, wahu, ata idjifanya kamwe tu, beramu, djimbo la twaifa lilawa. Lihedzewa. Wantru walihedzea pia. Ba djimbo la twaifa lini ça nous appartient wanyawe, lini djimbo la daula wanyawe. Vani nakentsi wantru djwani lihedze, na hika Pani, na hika vontsi ntsokao, na hika Marengweni, yontsi vontsi ntsokao. Tso djwani hedze djimbo la twaifa. Wo fahari. Be lihedzewa, uhedzewa yalo, li provoquer taabu na jalousie na maingia kamwe harumwa idaula, vani. Haya. Wala mwana kartasi tsu wala ministère hoho, wa intérieur hoho, mezi mwenye arongolwa aridjaye, omwe ata tsimdjuwa, wala ata sisatani mdjuwe, mana kafanya zalingana, baike o Mkomoro rudwami. Amba ametwa en résidence surveillée, mana asifanya trongo kaza lazima atsatrie daula mimba hurwa. Awastambu. Idjamba wantru imale tsumuni be. Ha? Mana katala vale apere mkini afanya maidhwa mkini shwa mara handru mara vili harimwa mkiri vo de note ya kojolawa. Haya, maidhwa naenda ndafanye la corona. Wantru watsu djanda vushe maidhwa la corona. Idja ata hule tsena adungwa tsena ile désordre à l'ordre public wanyawe. Adungwa hule tsena hule. Ata finalement idjamba kavwasi droit ya hundro mwana. Harimwa mezi miraru. Wala kavwasi nao ya sharia itsoko yontsi yarumishiha. Wakati wadja meza amba he, vani ripvwa mwaha, wakase noti, bavo mwakase noti, na mumtowe, na mumdjidze, amba vanu libérewa. Vo de kamshijo mwira, mumwire, be waruwazi, hali vani zini haki. Kamutsa wantru walagua dictature. Na zintrongo zini zifanya zintrongo za dictature. Ye kartasi ile kaka lazimu hata yummete Sambi en résidence surveillée. Ne yumtia, yaani, ha ushahidifu wanyu mlo na yezi. Na mi sifikira amba djaye ule kala la to na ntsinza afanya ba mlo afanya. Wantru, waevo ilo amba de halo wajua ptizo amba nzia kamrema ntili kala zamba zintsi compétence zangu. Zintrongo za mahakama. Na rire mtru wa mahakama afanye labda itso. Be alala uvandre aono mora vola sheo. Haye mori shile sheo, simfungu Sambi. Alala uvandre aifanya, arenge daraki iyo. Djavu kana ya madzimku ya bamia mengoni vavo, o wengi. Mana djeli kaka bamia tsu kamba, he, o na masera. Yo compétence yaho. Tondro fanto korde iyo. Be watsipvorwa ziwa ya compagnie. Wavele na majeshi yondro, devo ntrongo zile za wajivia. Vavo ule mwana mraha, yaani mwana dama arengwa atsengeledziwa halini. Au kubali. Vavo ntrongo yetso mkentsi shitwana heta ilahi turjaun. Katsudja nambia mesa amba ule tsuwami. Tsuwa wejeje. Evo mwaja mwaitoa, mkamumjidza. Amba mwevale noti ile ikasewa, apara lawe yaone zifamiyi zahe, ha? Barongo uzi. Wamkadamize zihaki zehe, wamwangamidze, ivo waja zunguhe mjaraba tsuwo wa citoyenneté. Msona zitrongo halo zenda. Haya, wa citoyenneté wahija kava stamp. We mwenyewe afanya video wakati akozhwalishwa mwa telefoni wahe. Aja ono tsena mba télé tsena isi déranger. Alo vosholwayo. Be ruono pia zimage unu akomrongodza Azali. Amba zinde na kolindo jon livezo. Wakati wako ntsashia undrumi, wakati wako tsaha rifanye zinzia uheye. Harimwe shirisho, tsika ntrendre na haluwa haho ju, lo uheya, wakati wapanda olingo heya, upulisa na olingo ni sipare na heya ho na jana upara ho. Neso sira kara hadisi. Koso mrara mnyo ntrongo zini. ya mahakama ya Komori, yarongoa amba mezi 4 ya détention. Liretso kamba juge d'instruction, wami tsi juriste. Wami tsapvo soma ntrongo za ma, be nisoma de zizo wa, yaani, wantru wa mahakama wazilaguwao. Ya hikoma, juge wejo regeza za investigation zine ka pvwa ntrongo kasi clair. Aregeze tsena mezi 4. Mezi 4 ya hikoma, ya hipara, ilazimu ni mtru ule amvulishie. Ka kasi mvulishia, kasina za humvulishia, ilazimu na amlibérer provisoirement, aje abue tsena ntrongo zange zunguha. Lera yentsa atsopara ntrongo amba isimla, wakati watsojua muhire mtru ule aje. Yo de hali wasi raelewa. Mezi 8 ipviri fakat. Pvwana avocat heyo no shuko etezwa ta boli. Maître Mahmoud etezwa ta boli. Justice vavo. Avocat de formation. Etezwa boli. Itsi malezi. Unaelewa? Tsiyo ntrongo ile taipara lo. Tavo ziriki amba ari lazimu atowe caution. Pvani mtru atowa caution, mtru mwenye wada demandeo, baada adjijua amba afanya kosa, basi na munumbe, sitowa caution kadha kadha, pvani nami nilawe, nda nafanya izi zitabuhithi zangu, au nafanya izo zojo djijustifier, mathalan. Ba usilivisi ya mtru caution, amba topara pvasa na tsa juge wala kamsi mjuge tara pvani. Pvani se viri be kawasi tsena mahakama be, msi mjuge kaba, normalement, lazimu mbulie sambe ndzai. Kawasi tsena ntrongo za mahakama. Ivo nidje harumwa ezi vote, mana msirongoa amba hari wantru wende harumwa vote, wantru waka makandida 13. Hali yo possible harumwa makandida 13, pvwandra walo mtru anda areme direct. Pvapvani rifanilwa magondzi. Ça veut dire amba wamna ka candidat ta mshi wangu no mwana wangu na djema zangu pio ka wanivote. Ndo areme direct. Mwenyezi Mungu aturisalimishe harumwa entsi inu wanyawe. Ritihikia. Subhanallah. Wa jamaa. Aibu. Ai, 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 ai. Mwenyezi Mungu aturi mwala, Mwenyezi Mungu ruongole libalini ya rontsi pia. Be, namwelewe amba ya makandida wale pia wakoshinda na Azali kavasi na mmoja. Neka pvwa korhada, neka pvwa kakorhada, be wasira kwamini amba wontsi atsofuzuo, wasiregeze ordre constitutionnel. Mana mwenye unalo leo, aidisu, ari provisoire, décision provisoire. Nyo provisoire, provisoire. Ani provisoire nda taifanya na maha na maha na maha isenda tu. Déjà kakana droit afanye ntrongo iyo. Wala karishujua pvana adja pia afanya na ntrongo iyo. Mana riki ari Cour constitutionnelle ika en désordre fa he, sharia suhambe ika en désordre la wambio, uiregeze en ordre, ifonctionne. Idara ki wo nayi wo rais wa daula retsu kwamba Cour constitutionnelle ya harumwa taabu na mashaka, kwambilwa uiuse ufanye zaho. Wambilwa sharia suhambe amane, uirekebeshe ifonctionne. Bo. Ya kupea pvani mtsonso wami, wa utsoregea tsena. Nde libakia la mwiso nshijo malidza pvani tsena. Kula mara nsitekeleza de swamaha zangu tu, de swamaha tu, mana. Neka pvwa mwananya amba we mtaalamu wa zitrongo zinatso ntsengelea ansaidie ya, nenge se halo mtru afanyao, be zinitsi. Mana ilazimu nimalidze, hau mwananya Docteur Salami. Ikao amba zitrongo zina akazono waja umbali. Akazuono, rikarizono sasa na waye. Na Docteur Salami, Mwezi Mungu atsomuhafadhwi, pvamwedja na wanyawe pia walo mazivani hoho. Ni wao wafungwa ha siasa, be mtru wafungwa hoho amba angamidza mwana wantru, anda hibi mali yantru, anda dhulumu mtru hoho, tsimji, tsimji. Ni wanu wafungwa ndzia za siasa. Wamaisi. Mana vavo yatsoka amba urumpuli Azali mwaha. Yo kamba ari wantru wafungwa mazivani pia wabulwa, wabulwe jeshi. Ni wakomete zitrendwa. Bali tawani rwa dele na kai thubutisha amba wafanya zitrendwa. Mahakama nafanya hazi yanyu. Be kalteni karam kali anradhi. Donc leo, zitrongo Sambi na asubise, ndo kamba zile hule mali, sawa unna za Salami. Un gouverneur élu démocratiquement. Iyo mkinishiha ndra vangarisu haikaltele kweli. Wananyangu. Basi, Salami vanu ule kosi mkia subiri. Sambi subiri. Mwananya Saleh subiri. Wanyu mlo mazivani, Lukmani, na wasalia pia, na msubiri, na mumia Mwezi Mungu, na mke uju mwa msusulia Mwezi Mungu, ho kavulatsi ya ntrongo, ho kavulatsi ya haki. Wakati kama msiakinisha amba kamwarendra na intsi ini. Na zimbovu zini zisumparani. Na wasi rahika ribalua hoho, ritulwa hoho, wasi msusulia de Mwezi Mungu. Mana rishujua amba karafanya ntrongo yotsongesa, ndera ibalua halo ri mbuzi. Ndre namalidzeni mwambe namba wananyangu. Isirikali ya daula topara vasani ya uria nkampanyi tarava. Basi zivote zile zafanyisha vo zuzi. Zontsi pia, wanyawe ka wafanyisha vote vani. Wanyawe ka wafanyisha vote vani. Tsi référendum, tsi za rais wa daula, tsi de zini zavira vo zuzi. D'ailleurs, wanu wavozi kashwamba koshinda na deni. Allahu alam. Yo madza wantru wakajua kamwe sitrongo pia ho lwa hadisi. Nsirongo adeza urais wa daula. Wananyangu ka wafanyisha vote, ile hold-up électoral, vote de zivi wasi rapport ka wafe bureau, wasijwamba vote, zo wasibulwa bureau, za affiché wa bureau, wantru wajwamba fulani a obtenu tant de voix harumwa bureau, fulani a tant de voix, mtru ala premier harumwa itini, harumwa i bureau ni de fulani. Wasijwamba bureau zobulwa 7h30, maximum 8h, voire même 9h, zibwala 18h. Wasijwamba vote, waika mhisabu, makandida pia wakana mareprésentant. Wasuive zintrongo, halo pia. Halo zaijiri. La. La, kazaijiri he qualité yi. Be rangu zivote zini kazaka zangia nasi rakoona kamwe. Omezi. Rakwambila ri gwandzima, gwandzima. Wafanya gwandzima ntrini falini gugurulali hambinguni, gwandzima ntrini, ntrini, gwandzima eni. Rakojoelewa de, wandzona ko tafsiri no rifanya lamba ntsoma moja tu. Rakojoelewa, ewa, vani muhare wisa, opiwa wisa. Be valo ntro wisa wangia mtsangani. Unaelewa? Donc namtafadhali. Namtafadhali. Unawezi. Mshia mwarba be kavafanyisha vote za haki. Vote zifanyisha be kazavira namna lazimani. Ata ijo tsongesa oleo amba ikamba. À partir ya wade zini zadzalishiha, mashaka, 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 mashaka yani. Bwa mi simwambiani. Wanyu, mlagwamba mna preuve. Wanyu mlagwamba mna preuve. Vo warongoa mba si détenir preuve. Vo warongoa mba sijue banki zipesa zilio. Vo warongoa mba wandzona mwarenge zipesa mje mumlibere mtru wanyu. Vavo yo otage. Fasira vavo yo otage. Wanyu na filmu zendra huli. Mtru narenge mwana mfaume ho arenge mtru amsiga en otage a demander rançon. Vo numtowe mtru unu. Bazo rambilwa zo. Wakati do finalement risi harumwa testament. Ai. Subhanallah. Kamsina makoli yangina urongwana katsi de yayo. Testament vavo damba je. Mana rongoa mba 2021. Basi zintsi de zitrongo zangi hwa, zintsi de zitrongo rala nazo 2016. Intsi de halo rahusaidia rais Azali wa waswili. Ula ula havu ndoro mbio na upupa na ba, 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 ba. Hali uregrete wakati watowa yezi 2006. Ha? Au na règlement de compte wendra nazo tarava. Parce qu'il semblerait rusheme, wali mtru usheme de Sambi. Sambi si de usheme, Sambi kakata na parti à cette époque-là. Ale maranya. Wadu wakoti kwa na zitrongo zeza ejiri. C'est pas Sambi, usimwenge bure. Tafadhali, usimwenge bure mnyawe. Mana nde tarinda ta hypocrisie. Est-ce que vous vous rappelez vo zuzi mtukufu Azali? Wakorongoa vo zinzo namba nsimia Mungu zo zimpara o Sambi, sipare mtru angina. Fasira Valentine. Fasira Valentine. Tafadhali, kwezi. Ha? Vo jana, de sisi jue vale vo jana. Wende ta urongoa ntrongo siku amba no, franchement, wasi rususta en tant que Azali, be tsi en tant que président. Undru warongoa vala amba ari ufanya conférence ya Maurice. Kusijua vanu Sambi aitso mwamba ivele havi. Waya jafanya he kusijua vani enda. Wajamaa. Vwa mtru mjinga Komori vani kasijua izo zadzalishihana harimwa i conférence ya Doha. Amba vwala mafuvu mararu muhimu. Fuvu la pêche na l'agriculture na la tourisme. L'agriculture ili destiné wade Ngazidja, tini la pêche ili destiné wade Ngazidja, yani 70% ya investissement Ngazidja, i 30% baina ya Ndzuani na Mwali, izifanyishe vavo. De société pêche ile yafanya vale zile accords za Doha zile. Zetsuzo. I tourisme ya destiné wa Mwali. 70% ya investissement Mwali, i 30% entre Ngazidja na Ndzuani. I agriculture ya destiné wa Ndzuani, 70% d'investissement, i 30% Mwali na Ngazidja. Ile pvwa paro hana i équité ya masiwani. Ntrongo zizo, ndo ha kusijua ta introngo yafanyisha amba ifanya ntrini. Kweli, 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 kweli. Basi, nsondoziya marongozi yangu pvanu, na umwambia namba na korongodza mpa video. Wantru wani, unaelewa hadisi, walo na zitrongo zini Ndzuwani, be trongo zini sirisa, omezi, kula waheya warenge za antenne vavo, omezi, ndeli Sambi tu ndo rilo shitswani hawo. Wanyawe, Sambi unaviro wanyawe 2006 amaliza 2011, pvwaja Ikililu wanyawe. Mtru ahudze zi passeport zinyengi nde Ikililu, mtru azurumia nyengi nde Ikililu. Nyamwamdzise Ikililu rena. Mamadu amwambiani. Mamadu amwambiani. Zipesa alo zarumilwa. Wananyangu, msurumie luwa yo taleo. Talo ntaka sijua rabu zamba sho shangia jeje, jeje, jeje. Hule rakokia zimiliari zo za kuhasibula à l'époque Sambi Ikililu. Leo ta, karisijua. Zi renouvellement mba ziti aksaje, zito aksaje. Allahu alam karisijua. Na iluwa ya en vigueur isendra. Mrenge mnyo msumtambisha pto no mdhulumu mtari msimria harumwa ndzia za siasa. Au msumria amba Sambi atsoja ke président, Sambi kasita président. Sambi atsaha liberté yahe, na zihaki zahe, aenshi ne famille zahe, na djema zahe. Na uka atsaha ende président yo haki yahe, neka asitsaha. Sikamba msumria ata mumvingia na husuda na uvwalimu. Alimradi zitrongo zontsi zitsomhidjiria wande madhwamana. Trongo zontsi zitsomhidjiria, morde zo zumhidjiria leo mwa madhwamana, msidise tsena le pire ya ija, mwa madhwamana. Kasina na suku ritso mswamihini. Wala taka msina ta trongo yorambia. Mwelewe na tsena batsangi mwa leo. Suku ritso parana mazilindroni. Wallahi billahi kamshindo supporter. Kamtsuja mwarongo maskara karajua. Ajau, kasa mana vavo ramara yordo wanyu. Ritsombani pour de bon. Karitsomremani, wala karitsomuwani. Ritsomwambiani. Mana mtsipvendze trongo za violence. Wamtsisasa na wantru habili wantru amba watsu wauwa, watsu wafanya watsu. Zo tabia za shikomori. Ritsomwambiani. Na Mwezi Mungu amuhentsi ni haina mo na nguvu za mwili na swiha ndjema mke vani. Rizone. Mdzisiwe rena. Mwangalie qualité ya justice ni mje mrumiliwe rena mba mtsorongo amba je. Amba mwatsorongo amba je. Ntsi haki. Omezi, zintsi haki ntrongo zimusifanyao. Wala wamtsi mtru wahima vani nto makalima madziro. Mordo wanyu mwamola gwasalia. Wala tsisi pvamoja wantru walihidzao. Mtru jo de haki wala mtru kalihidza. Mtru jo de haki wala kavingi breti ya ubunduki. Bena hikari para mtru aheya vavo adhulumu haki za ntru. Haram saba ne karisumba nafasi. Mtru nakene rombo ve mubwe hotu ta. Neka waona problème na Sambi wao baina ona. Kundra mushtaki. Ne mahakama ni ya hole o. Trongo ntsu itsahe tsokiri. Ye maela goma lambe tu. Mwerenga mafoto ya débarquer mwete ya rontro kari mwangu wakafanya. He, zinzila havi senda havi. Mana ntrini zile zaja. Mana ntrini zaja. Mana ntrini wasalia waregea jeshini. Mana ntrini wasalia waka vale, wantru walo kasikwa vale na i armée ya shimwenzele, waregea jeshini. Mana ntrini wo walio mwendze, walio La Réunion na Farantsa na Maore kawasilisha waregea mana aliwa inde mrumao. Vubwe FG ati yo ibuha. Mana ntrini kawasisha. Chu, wana maesha yao, wana hazi wasifanya, wasalia mafundi, wasalia ma employés, wasalia wana zi séjour zao, wasalia wana zi nationalité zao. Chu! Nakuketsi mwerongo waru wantru watolwa muji. Watolwa muji, kasujo waregea dzao. Deni, wasalia waja vani, wavingi na mabao ya ruju yale. Waja vani, wende dzao. Baada wantru tu mwete wantru wari matabu na mashaka watolwa muji, watolwa muji, watolwa muji. Hana mwambie walishe, angu à l'époque Ikililu, a rompu na Sambi, libanza libuha. Hama ntambie washe. Na mwambie walishe waje, mje mforme vasa introngo ile. Unaelewa? Hamwiso, funga Mohamed Bakar. Na mfahamu, msambe tambo, ambia ntru tambo. Sambi kasina furswa yo mrenga Mohamed Bakar amvelehe tidzangu havyo bene o tidzangu havyo. Amwere vasa, mwambi wantru wamfunga Mohamed Bakar. Beta wami wami nilagone ntsa Mohamed Bakar ashita no mpara ili nombe mhono. Mwambe mwanyangu, korparane rile maswayani. Rilishe zavira. Le mwana Mndzuwani, mwana Mkomori. Unaelewa? Natsovendza nibe matsangu tanehe bwana paramba. Mamadou amwendze, Ikililou amwendze, Dossara amwendze, Sambi amwendze, Salami amwendze, Mwadi Bakari, pia zo zamwendze. Wantru wadjafanya pvasa réconciliation nationale ya kweli. Parce que tsi mwela gwa réconciliation nationale mrengo wanyu mwa dhulumu mazivani. Basi Sambi tsi ndamfunga Mwadi Bakari. Namfahamu, mdjo trongo mwirongowo. Unaelewa? Mana neka dweda, neka Sambi ndamfunga Mwadi Bakari, tso mumsike mumfungo oho. Haya. Mana à l'époque Ikililou wakati aro mpino Sambi ra kukia malambe ya heya hunu, tsuo, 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 asija. Azali adja pvani, omezi, ilo ndeli djimbo andre swafu tangia na mirontsi, omezi. Pvo wasala kwenda na Barakano, andre tambisha, si famille Barakano, andre wahambia ntrambo na miplasa, mwa uzirungwa na mafu amba ari tsuo, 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 asija. Unaelewa? Andre tambisha, ntru to tambisha si famille zahe. Namkula mara mna ipara mrongoa Mohamed Bakar. Mohamed Bakar mwenyewe lidzina aka mtru posé. Be wantru wakomtria omwendo nde wanyu, wanyu, wanyu. Surtout wanyu mlo ntsi djivani. Mlo ovu. Ari mna raji. Basi raji yanyu namdje musikidwa si maranya, ndikara kudjivwa na zitrongo zile, nimalize nimwambia namba, he, namfahamu. Wasidjeli wantru wa Sambi rika wantru ma violent, tsoka pvanu pia, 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 mvambasi wa hunu, mvambazi wa pia. Sambi ana wanadamu wengi. Be wotsi wantru ma violent, mana Sambi kaparo towa kalima la violence, ambia wantru wandra wafanye violence. Na vavo, ntsina hana kalima tsamba natsodjo lidala, nidjikurubishe na mwandzani wangu. Mashuhur sportif. Ra milité drapeau ya Komori ni vanu mna wayi. Wayi rongolwa Mudukari Ajali. Mudukari Ajali, wo mwandzani wangu. Ridaili eberamu. Wa mna waye. On était des athlètes, on était parmi les meilleurs sprinteurs wa Komori vanu. Aux Jeux des îles de l'océan Indien 93, Seychelles. D'ailleurs, neka sinikia, tsina hana kalima ko kahinambia lo kula mara katra kofanya ze échauffement. Ça passe ou ça casse. Umezi, mana ye madzaka kamwe mtru machachara kamrangu asubuhi. Arongoa pvamba, wahavi wantru wale wadja mlahiki Sambi pvo zuzi djenge la wanadamu le. Wadi havi, na wodwa lazima wanu washuku wamvahise hale. Zo kweli. Be pvani problème, djenge la wanadamu le, le tsi djenge la wanadamu lo mfanya madamani hotia moro osikidza moro entsi. Mana neka lazima wanu washuku wamdelie Sambi. À moins que rikubaliwa amba ritsodjuwa rimanifeste, mana hon droit de manifestation, kaivo c'est considéré comme désordre à l'ordre public. Yo nde mana ntru warongoa amba pvwa dictature. Pvo wantru waula kapvaparo bula procès. Nde mana ntru warongoa amba pvwa dictature. Pvo wantru wafungwa wala ntru kashujwe sababu. Nde mana ntru warongoa amba pvwa dictature. Yo nde mana ntru warongoa, ika mtsudjuwa mwa échapper. Au nambulie wantru, wantru wadjuwe manifester. Muvimere na mwangalie. Mudu utsoona pvasa wantru wani kinde double ya wale. Be introngo ntsanu hambe mwanyangu kwezi mtukufu mwandzani wangu nuhuvenzao Mudukari Ajali. Lidjenge la wanadamu lile. Sambi kaparo towa mot d'ordre amba namfanye ntrongo kadha fulani, fulani, fulani. Be wallahi billahi tatsuka amba maswani ya vindruha. Wala katsu itowa na suku. Yo nde mana wono wanadamu warwazi. Zibombe pvandu humia mwezi ngutu. Djapvo kana wantru walona ezo kari hitima Kur'ani. Warongoa namsome dua tamfe. Mwezi Mungu watru wontsi pia warongoa halo. Otaka waziri. Mana djelo wako ziria. Wengine otaka tsusubutu walava ziserma zile, na ulava ziamini zile, na urenga miadi. Katsusubutu. Be pvo kawaziri. Apvo mwanyangu kamakini ne ntrongo yo. Be suku tsuko na mane ruhusulwa. Au na waritole papier amba mtsodjuwa mshuke pareni mmanifeste. Na ndise Ndzuwani. Amba ritse 2021. Leo wapvi wo watsahao, meso au wapvi wo kawasitsaha, meso waripvi wasirtsaha ngalere na différence rena. Katsoifanya ta suku. Mana wasijua. Bo tsi wantru wa violence. Shefu kana wasulihidziwa, ma délinquants, ma kadha, ma kadha. Wasi tsi wantru wa violence wanyawe. Wasi tsi wantru wa violence. Na mumbulie tu mtru watru wa mtsona. Mtsorona, mtsorona. Wanyijua marungo rungo yala wafukoni hale, mtsorona. Ne ntrongo kamsitsa mwa allergie na uyo. Msaidia arambia, ndevo mumriyao. Ndevo mumriyao shisiasa, vavo relo ambele afungwa shisiasa. Tsi haki. Tsi haki. Basi Sambi trongo wazifanya harumwa ye masiwa yani vani. Mwahivendza, kamwavendza, zo nyengi zaidi rananyu mwala vavalo. Rangu mide ta upara leo. Rangu imide ta upara leo. Zintrongo Sambi asifanya ndjema harumwa entsi. Mana inka mdji ndjema ya Sambi. Jamais. Wa inka mdji ndjema ya Sambi. Vwatala goma fitina usabwamba. Afanya ntrini? Afanya. Parafanya madzi hindri. Afanya hindri. Ndevo mlombanyu wa khainifu. Madhwalim. Mafisadi. Bwasi ravani risona zindjema za Sambi azifanya harumwa entsi inu yani. Wala kamsina ndzia zovira. Wala kamshindu zime tarehi iyo. Tunange tu tarehi ya ntontro yetu ta, suku atso jasomewa iyo. Unaelewa? Suku atso jasomewa iyo. Bezi ntsi haki. Vani de kamlishini. Kamlishini wanyawe. Hayi baba. Ufwarizi, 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 ufwarizi Ndzuwani vani ta. Hey, wananyatru wa Ngazidja. Vo zuzi Sambi wakati aka postuler vala amba akotsa endre président. Mana sharia kasha katulwa vanu tsoko vonza amba atsojua katsojua. He wanyawe. Vwa madhwamana walo leo. Warongoa amba mtru wona haya mtru dzalwa mwana haramu. Wajua amba Sambi atso pasi. Waifanya shingazidja. Amba mweketsa amba msona haya mtru dzalwa mwana haramu. Ça veut dire Sambi watsoka président harumwa eturi yatru. Be leo Wandzuwani warongoa amba kala radhi dzalwe mwana haramu. Wa jamaa. Wanyu wa uvu hakalteni. Fanyu mwelewa jeje. He, namvulishe sa. Azali unu lwa adjaka pare na zitrongo pia. Unu kasina président, una mfaume. Kamwambia président amba 2021, hentsi de wami, wami de mtru waho. Agade, gade, gade, kamtolo hentsi nkondroni afa akoma. Mwendelea hata mwapara 50, 60 ho. Manika mwelo amba émergence mpaka dwe lake. Yani émergence ketsu jonda mpaka dazela kari mwashiri. Be wawe, dhwamana Mndzuwani fulani, omezi be, ha? Badala ya kamba urongo ufwarizi utie mengono mkabila Azali mwambe ye mwenye tsi de halo. Tsi de halo, ha? Non, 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 non. 2021, wami nanike raisi. Umezi. Ubalile kama zinu zinu wabali ya mauri nkamba amba ubalia, balia, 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 balia. O pia trongo do décider o. Gade, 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 ho nentsi. Uke vavo. Au djifanye guide. Ka guide. Welo hadisi. Trongo ini lalo ikome. Mrenge ufwarizi mutia ndziani ta, ufwarizi wa peu. Watumpa mpaka. Takusu oze wamwambia mnyamba trongo ntsi uyo. Vavo wanyu mvendza Azali. Basi wasi de rimvendzao Azali. Wasi de rimvendzao Azali. Mana wasi de rimwambia zitrongo kasikiri. Wakusubutu mwambia. Kula henda, kwezi, kwezi. Tude kwa vavo na sujudana. Tude kwa vavo. Kusubutu mwambia, he, rais tsi de halo. Unu mwanadamu. Rais Azali unu mwanadamu. Mkabili mwamba amba rais kasikiri. Wanyu pia trongo zinu msikira amba kweli, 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 sizivi wa Komori. He, ngalia. Bora nzie vanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Be zidua tu Mwezi Mungu atsoridjaanlia. Ntsi yatru ini, ende taripare vahanu, zintrongo zini rizono vani, zikadze kifu. Rione mahakama ini idjikomeye maruhe. Wantru walio na idaula wadjikomeye wa maruhe. Rawasi rilo rishemezao. Mwezi Mungu arihentsi haina moro ne ntsi ini ibasauhe. Omaizi, wantru walio harumwa iziva. Omaizi, ili amba wafungwa shisiasa. Mwala Mwezi Mungu, tia wantru wani mwa imani. Walawe mwendze hunu wadjapare zifamiyi zao. Welewa hadisi. Na wao ikomba nedu wafungwa amba wafanya zitrendwa. Na wahukumulwa be Mwezi Mungu rusuhumia uwabuzi wa ilahu. Wasiparo zirendra tsena. De ritsojorike na ntsi. Zi accords zini mwandra zisinya tsi dzangu Paris, tsi dzangu ntrini. Wallahi billahi na kamtsozona na suku zingi wala tsi za piza. Tant que ntsi ini yahe kalteni. Haram saba. Badi ne kamsi madza bon, uhada zo madza uwa vavo. Bon, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nistsaha swamaha, hayi coupure, coupure, coupure video, mkini mara ntraru, mara nne. Amtsi mtaalamu wa zintrongo zini, tsende sitia mwa crédit, amba njena hadisi na wanyu, ntamke wajau, Peut-être, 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 nisurongoa fetre peut-être itso ja tasibabu wantru wanu warengo za antenne hela guazi maltinza heni zina tinzi, peut-être wazi. Wendelee tu, vo mtru apara mwana vahanu ange, aendelee tu, azungo ndzia yange na besa, asikamba antini amanisa, warisidza, au ila onehana mba valo ede bwana fulani, umezi, ajua pandra heyo juhule. Non, non, non. Kartsuhuva nafasi. Kartsuhuva nafasi. Wala si kartsola gordo wawe. Hali mpiro la gwana sira marina mastahana wanyi nde ntsi yatru. Ye nde ntsi yatru. Mwaswa mtiti. Vo, Raila mwendzo risonana mara 1000. De wasiwasi, de wasiwasi, de wasiwasi. Basi, ntrongo nazibaki kamwe, kondro ya mare halini, relewane fetre, umezi, mtru na medze sibiri nyongo, zimbovu waka wazifanya, utafadhwali, yani, uzive mengo. Wami nlaguo vani, o mwanadamu. Wami nsijua mba vwa nazijua, tsitsozifanya tsena, vwa tsazijua, na mwenjidzezo, amba ufanya nayi, wendre nayi, ulagua nayi, wamuvendza ukritiko. Mana mi nsijua mba mwanadamu mfa vasa vani. Unaelewa? Wamuvendza nrekebeshewe. Be wolo amba ne orgueil, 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 ndo werenga na mikro amba ntrambo, wetu ana preuve za ntrambo, na ntrongo za ntrambo za, amba ne tseke, to amba vale, non, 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 non. Kasitokubali. Basi, ziritsongeso halini, rilagua. Mana rengo za antenne rilagua, devo rona udhuluma na ufisadi mwa mvingiao Ahmad Abdallah Muhammad Sambi. Mana djeli ontru wa imani. Surtout wanyu wa Ndzuani, mulo bavuni ho na Azali ho. Wanyawe, kavwa parola ata mtru, ra wanyu mwamsondza damu. Mwakana waye. Ha? Ra wanyu wana wa Shindzuani mrongoa amba ariti zangu mfailo kadha, mfailo kadha. Kawala ata mtru moja ati ya mwana umola iti wanyawe. Ha? Amba unu mwana Mndzuani tabia zini zimpara vani mwaona tu rabuzi, de iyo rabuzi tu. Tadjeli msambilo amba nyo kutuzi. Mana vale mtru atsale medziwe, akadamizwe za haki zahe, wambilwa amba mkutuzi, wambilwa amba mkutuzi, we finyi hafenye, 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 mana rike, hey, na kama dai ukutuzi donu, wami mkutuzi. Na kado dai zi haki za maswani, hususwani hunalawa, wami mkutuzi. Tsinyongwa mono wami mkutuzi, na ke qualité de yeni. Tsi de halo. Sikentsi rehema rusa na mwana mnyasi de haki. We mkalifi are mkutuzi pare afragilize ha rwezi. Tsi de halo. Tsi de halo. Kula shisiwa na ipare za haki zazo. Na maraya alo harimwa shisiwa pare za haki zayo. Na uraya vontsa atsoka pare za haki zayo. Aika Mwali ajipara Ndzuani, ahafadhwihe, imali yahe ahafadhwihe, apare zi haki zahe zontsi pia. Mngazidja azipara Mwali, trongo do yoyo. Mwali ajipara Ndzuani, trongo do yoyo. Mndzuani ajipara Maore, ajipara vanu, trongo do yoyo. Avu, apare zi haki za shubinadamu zahe. Relewana? Mtsona, amba ritsokana ntsi. Be Mndzuani asifragiliziwe, lera dayu mwana haki, arendwa mkutuzi, awi transformewa désordre à l'ordre public, tsuwo asoroswa mbe andra sonyo rumbuzi, andra vutsoha, andra fungwa. Vani zini haki. Wayi msika matrongo zile sirjivia. Tsi de halo. Samahani, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wananya wengi wandzisa masuala beti ashina na ajibu mana. Nalomba isikupia na ukupia djena kotsa njibu masuala peut-être na tujora te itini. Be sikira mba tsoparaka twangina na wangina. Umaizi be sikatsi venze leo mana wami ntsoba ya hanyo, none Sambi edhulumulwa tu. Wala tsi de Sambi tu. Ikililwa fanje maze vani. Deni unu Azali afanya zahe afanya, umaizi, dairi, ntsodo na suko, ntsohea nje nzunguhezi zahe afanya, mana zo za huzunguha, nje nizirongoe vani. Umaizi, be kanta Sambi, wantru mwahima, mavali, mtsamu mteze Sambi. Puru karsu mba nafasi. Musibaki na ziroho mbovu za nyuzo za hemtambishani ta. Puruku karsu mba nafasi. Quel que soit devenir. Yesu mwambiani. Na wasira wengi, le double, double, double ya wanyu. Kamsa mjo trongo yo. Wengi swafi. Wala msijerebu na suku moja fanya na sa harimwa trongo za manif amba murubule mwa suku moja tu. Be mkinka mwatso hima ata suku tsena. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.